Taamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud, kas sa köhisid just? Tai poh. See oli korona. Tai poh. Sa olid eelmisel nädalal haige, sa tuled ikka siia köhima. Minu maski vähemal, nagu sulle meeldi. Ei, nagu, what? Jeesus. Okei, lähme uuesti. Taamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase. See on level ühe iganädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 292. Jah, see oli väga demonstratiivne. Ma ütlen jälle, et see on number, aga see on kuidagi nii ära... Ära nämatud. Ära leierdatud nagu, nagu nüüdseks praeguse generatsiooni konsoolid. Yeah. Ai! Ei! Sest nendest on räägitud nii palju. Jah. Wow. Okay. See oli hea. Osa konsoolid pole veel väljaski, juba teeme maha. On ju, kõik on väljas. Mõlemad konsoolid on väljas. No vana generatsiooni on, ma tea. Ei praeguse uue generatsiooni vaadu mõlemad on väljas. Jah. Ametlikult mitte. On ju. Nagu PlayStation 5 on ju 19. Euroopas. Euroopas. 12 on mujal. Aga ma räägin, kus meie elame. Technicality. Technicality ma ei jääst nagu ametlikult on alanud. Aga ei meil, kus me elame. Ei huvita. Kuule, meil ei ole Xboxi ka müügil. See ei tähenda seda, et Xboxi ei eksisteeri. Jah. Kes selles süüdi on Heroniks või? Ei. Selles on süüdi see, et me oleme lihtsalt nii väike riik. Keegi, kedagi ei koti. Peame ikka Euroopa Liidu provintsiks hakkama. Aga me oleme seda. Nee. See on põhimõtteliselt sama loogika, et mingi päevalehte ei ilmu ja siis automaatselt see jätab mingi kalendripäeva vahele. Mm-hmm. Sest meil ei ilmunud päevalehte. Okei. Okay. Technicality, nahvi. Sõlga menuvad seriaalse homsed uudised. Aha. Tüperkas hommikul lõidis selle lehega koos kassiga. Jah. See elu sa või surnu? Ei tea, Schrödingeri kass oli. Jah, põnud kinni, kes on elu sa surnud. Enne kus karpi lähti ei tee. Ja see kass nutab selle karvis. Schrödinger, ta panu lose mind välja. Palastame. Sõnaga, liigume kommentaarid juurde. Henry kirjutas YouTube'i. Death Stranding on tõepoolest selline mäng, mis meeldib sulle kas väga-väga või kohe üldse mitte. Eelmine aasta sai mul see läbi mängitud, sulgudes mulle läksid need pikad videolõigud peale ning Platinum trofee püüdmine lõppes frustratsiooniga, kui kaljul suure laadungiga alla pudenesin. Aga mis sa mängus tegid? siis aga saabus 2020, kus isegi pandeemias südant murvam oli Cyberpunk 2077 kolmekordne edasi lükkumine. Peale viimast edasi lükkumist mõtlesin, et kaua võib ning hakkasin kaaluma vanu lemmikuid, mida siis platinumile mängida. Kaalukausile jäite lastavas 2 ja Death Stranding, siin kohal mainin ära, et olen Tlow ühe suur austaja ning minu jaoks ületas Tlow 2, sest ma ei viitsi häälda neid, pika puuga seeri esimest osa. Tlow 2 on kõvasti nauditavam kui TS, aga Tlow 2 lool on eriline koht minu südames ja ma ei taha selle lugu ära rikkuda mängides seda liiga palju. Siit kotsus TS-i kasuks, mida ma alustasin sealt, kus enne poolel jäin. Miks mitte algusest, sest lugu ise on juba 50 tundi pikk ja sealt tuleks veel plus 50 tundi platinumiks. TS-i lugu on küll hea, aga selle lugu on rohkem nagu kord 10 aasta jooksul kogemus. Platinumi püüdmine selles mängus teeb nauditavaks just selle mängitavus. 90% juhtudest saan ma panna taustale Spotify käime ja mõtted mujal viia, sest mängu lõpus, kui sul on kõik varustus olemas ja teed ehitatud, muutub mäng poole kergemaks. Ülejäänud 10% on pigem tüütusest, kes ikka viitsib kükakil aeglaselt tindikummitustest pidevalt mööda hiilida. Ometi tekib siia nii pinevaid hetki, kus hinge kinni hoides loodad parimat. Ühesõnaga väga hea mäng, kus endgame on võimalik teha nii lihtsaks, et väga mõtlema ei pea ja mõtted võivad vabalt mujal olla. Isegi kõige raskamal raskusaastmel mängides. Järgmise jah. See on õige. Mm-hmm. Ja siis oli sisukord. Aitäh, Henri, sisukordest. Aitäh. See oli ilus. Ja aitäh kommentaarist ka. Ja aitäh kommentaarist muidugi. See kommentaar tekitas kohe küsimuse, et mis vahe on Death Strandingu raskusastmetel. See on sõber mängis selle hardi peal läbi ja ütles, et ta proovis easy peal ka, ta on mingit vahest aru. Ma ei tea, võibolla... Et resurssid ja rohkus on sama osa. Võimalik, et ta mängid kõiki muidugi hardi peal kohe. Aga point on selles, et mul venda hakkas mängima normali peal, mina mängisin vist easy peal ja ta ütles ka, ta ei näe mingit vahet, kõik on sama. Mm-hmm. Et vastased on täpselt samasuguse, et sul ei ole mingi rohkem või vähem resursse ja kõik on sama imelik ja veider, kui ta enne oli. Et äkki Henry oskab sellele küsimusele vastata. Jaa. Mina ei oska. Mina ei oska, ma olen... Aga kiitus kommentaar ja ma olen sellega nõustaid. Tlow 2 minu aeg, see oli umbes niimoodi, et ma ei suutnud seda kohe uuesti mängima hakata. Et see kui tegi see ripple-effekt, mis tegis sellest loost, on pigem nagu nõuab tükku aega ja vist
settimist. Mm-hmm. No, Last of Us 2 puhul New Game Plus nagu mingis mõttes läheb veits igavaks, kui sa oled eelnevalt juba väga paljud ressursid ära korjanud. Jah, et sul pole enam midagi korjata peale konkreetselt mingite trofeede asjade. Just, et sa põhimõtteliselt otsid veel asju kuskilt heinakuhjast, mida sa ilmselgelt võibolla ilma guidita ei leia. No ei, kindlasti mitte. Ja siis nii on. Lihtsalt jääb lõpuni jälle joosta. Ja ma hakkasin teda küll veri selle ultra hardi või mis iganes peale uuesti mängima. Mm-hmm. Ja 8-bitise graafikaga. Ei, seda ma ei teinud. Siis see on nagu milleks. Korraks vaatad, et see on tore, aga mm-hmm. ei. Aga siis ma sain ühes kohas mingi 40 korda surma, siis ma ütlesin, et on küll vis raske mänge. Et kui sul ei ole juhiseid ja kui sul ei ole mitte midagi ja vastased on väga intelligentsed. Ja elu on karm, aga ebaiglane. Just. Ja. Hmm. Liigume Discordi, Heiki kirjutas, et ega jah, nüüd on neid cel-shaded mäng ikka igal pool isegi Dota 2. Ma ei tea, mille kohta see kommentaar käis muidugi, aga see, kas mitte ei võinud olla Kristjani mingi jutu peale? Võibolla, ma ei mäleta. Kas Kristjan rääkis vist Dotast veits? Võibolla hästi põgusalt. Jah. Aga Heiki kirjutas veel, muideks lisaks veel, et mina olen see mängija, kes Path of Exile mängib oma 1000 tunni ligi tiksunud seda ning selle sügise oodatud mäng on koos Valhallaga, mis nüüdseks juba alustatud, just Cyberpunk, ehk siis kattuvad need erinevad grupid, erinevad mängijate baasid. Mm-hmm. Nii et Cyberpunki on põhjust karta ja selle tõttu enda mängu edasi lükata, nagu just tehtigi. Jah. Võt, oota, väga hea. Kiire check, viimase hetke check nagu vahel ikka meeldid teha. Kas Cyberpunk edasi lükatud? Kas Cyberpunk edasi lükatud, jah? Kas, mingi jut oli, et Twitteris nad on mis selle kuu välju kuupäeva jälle mahutnud. Ei ole. Pildivahetused ära, jah. Uudistes, pärast räägime ka podcast@level1.ee aadressil ei ole keegi kirjutanud. Tehke aga SoundCloud? podcast@level1.ee SoundCloudis on vist need botid, et jah, et very nice track, do you want to be featured on our page? Lähed vaata, see on mingi kõige random asja, mis kunagi elu saad näinud. Mm. Mis page see on, ma ei tea. See parim page lihtsalt. Aga lubavad, et palju sa saad mingi 10,000 kuulamist. Jah. Kuu aega kõigest. Ei, meil on ainult siin mingid vanu tracke laigitud, nii et pole siin essugi. Kirjutage ühesõnaga igale poole Facebooki, Discordi, YouTubei, SoundCloudi, podcast@level1.ee, Instagrami ja Twitteri sõnumitesse ja ma ei tea, kuhugi veel. Võite meile privaatselt Instagrami ka teemida. Mm-hmm. Väga privaatselt. Kõige privaatsemasse nurka. Aga tapmise ähvardus järge saadke. Jaa. Tikpiki ka mitte. Me ei tee nii videomängi. Tikpiki ka mitte. Või siis kaks ühes. Jah, Wilson juude. Surma ähvardus, kui on tikpiki ka mitte. Kurat. Okei. It can be done. Kindlasti on seda tehtud, jah. Maailm on piisavalt kirev, et keegi on selle kindlasti ette võtnud, jah. Ma ei tea, kummas järjekorras muidugi. Ma ei tea, kumb see järjekord loogiline ma läks muidugi. Kõigepealt tikpik ja siis surma ähvardus või? Jah. Okay. Ei, nagu ikka korraga. Tahad surra, tikpik. Mm-hmm. I will kill you with my dick. Uh-huh. Ja siis sa näitad tapariista ka samas. Eks siis see sinu riist on tapariist. See on viimane asi, mida sa siin elus näed. Siis see inimene, kes saab selle teate, naerab, sest see on üsna kurb, mida ta näeb. Näeb, see inimene tuleb nagu naerades. Ja võibolla see ongi taotuslik. Oi, Jeesus, jah. Äkki jah, jah. Mm-hmm. Sureb naeru kätte. Mm-hmm. Mission accomplished. Ja. See on mõttes tapariist saavutas oma eesmärk. Mm, tapariist, jah. Kuhu me jõudnud olema? Videomänguteni. Räägime videomängudest. Lõpuks on, et PlayStation 5 embargo on läbi ja no nii, saan nendest rääkida. Küta lihtsalt. Ma ei oskagi kuskilt alustada, ma olen suhteliselt palju kirjutanud ja videos rääkinud, nii et kuidagi tühjaks on räägitud. PlayStation 5 on äge. DualSense pult on jõhkralt tuus, tõenäoliselt kõige äged on pult üldse. Mille poolest erinevad siis? Ma nõustan seda ka. See, noh, esiteks on ta kõige parem PlayStationi pult, sellepärast, et ta ei ole enam mingi sõike kitsakas junn, vaid nagu sõike toekas mahub mõnuselt kätte. Kangi asetus on muidugi sama, nagu ikka DualShockidel on olnud,
aga see tagasiside, haptiline tagasiside ja need päästikud ja vibratsioon ja kõik see värk, see on nagu siuke next level shit ikka. See defineeri see haptiline tagasiside, see on siis nagu vibratsioonised või? No jah, põhimõtteliselt, see on see teema, et sul need päästikud võitlevad vastu vastavalt vajadusele, et kui sa nagu mingi vibu vinnastad või mingi, ma ei tea, mingi jetpackiga ringi lendad. Tegevusel on mingi... Jah, et see feedback on nagu jõhkralt spetsiifiline ja täpne, et puldis käivad ka need erineva tugevusega vibratsioonid läbi olenevalt sellelt mingi pinnasest, kus sa üle sõidad ja kuidas ja... Siin kohal oleks Death Strandingus päris äge, kui see aptiline on, vaata kui ta hakkab sul ümber käima, et siis sa pead ju nende R1 või see R2 ja L2 ka ju tagasi balansi saama, et kui seal nagu see... Kui seal oleks mingi tagasi, see, et see nagu võitleb vastu veids, et sest see on raske, jah. Et see oleks päris laad. Aga jah, Astros Playroomis on hästi palju seda, sest noh, see on ilmselgelt selle peale üles ehitatud, aga seal ongi see, et liiva peal on selline kuidagi laiali valgu, selline säbruline vibratsioon ja siis kui sa oled mingi jää peal, siis nagu selline peenike, selline sirgjooneline. See on nagu raske kirjeldada veidike, aga nagu kui sa nagu selle kätte võtad, siis sa saad aru, et jah, see on täiesti nagu selline vastavalt situatsioonile. Videos ma just rääksin ka või võibolla isegi kuskil kirjutasin ilm juurde, et see on see teema, et Astros Playroomis ühes levelis on see vihmasadu ja see on ka sellised hästi pisikased sellised vibratsioonikolded üle kogu puldi ja siis plussis nagu mikrofonist, mis seal puldi sees on, tulevad ka nagu helid ja siis pärast on peale vihmasadu tuleb kohe rahet ja siis need nagu need kolded muutuvad selliseks teravamaks kuidagi ja see on nagu okei. Jõhkralt äge. Nii et ootan huviga järgmisi mänge, kus seda saab proovile panna. Ja praegu sa oled siis mänginud peale selle Astros Playroomi, peale Miles Moralese, veel midagi? Ei. PlayStation 5 peal? Ei. Ma olen mänginud PlayStation 4 mänge veids PlayStation 5 peal. Aga need tol hetkel vähemalt ei Dual Sense'i kasutanud. Kuigi ma lugesin, et Last of Us 2 peaks kasutama. Ma võibolla ma lihtsalt ei pannud tähele seda tol momentil, kui ma mängisin. Või siis kas peaks siis äkki tuleb update? Võib tuleb update'ina, jah. Nii et sa mingit pean uuesti proovima seda. Valhalla proovis seda? Seda mängisin One X-i peal. Okay. Mitte PlayStation 5 peal. PlayStation 5 peal, jah. Et ainult Miles Morales ja Astros Player. Miles Morales ma tegin... Kõik rajoonid tegin 100% peale, kõiki trofeesid pole veel kätte saanud sellepärast, et see list ei olnud avalik siis, kui ma meil mängisin, et praegu ta võibolla on. No, loogiline oleks, et on. Mm-hmm. Et, siis ma arvan, et ma teen selle ka platinum peale, kui vähegi võimalik. Ja hea mäng on, ma ütleks, et parem kui esimene Spider-Man, sellepärast, et ta on küll lühem, aga samas nagu sellepärast ta võidab ka hästi palju, et ta on kuidagi kompaksem, see lugu läheb rohkem korda, seal ei ole mingit siukest bloati, et seal on nagu, nagu need kredi esimese osa, need viimased seksioonid, kus mingi lampi lihtsalt kõik superkanglased lastakse linna peale laiali ja sa pead nagu nendega möllama seal. Ja see linna hävingi kõik see. Seal ei ole tüütuid hiilimisseksioone, nagu seal esimeses oli Milesi ja MJ-ga. Mis siin ei olegi, sa ei saa mängida suvalise tegelasega. Okay, mitte, et MJ oleks suvaline tegelane. Aga yeah. Me tahtsime mängida Peter Parkerin. Tavalise inimesena sa ei saa mängida siin. Huh. Ja ma ei tea, Miles on kuidagi selline, see nii-öelda kasvamislugu on kuidagi selline sümpaatsem. Kuidas näeb PlayStation VL välja see Into the Spider-Verse kostüüm? Väga hea, fucking fantastiline. See on kõige parem kostüüm üldse, mis tal seal on. Tundub nii äge sellepärast, et ta on ju animeeritud sama stiilis nagu filmiseri. Ehk siis väikse kaasagedusega. Saad kohe kurtma hakata. Mis mõttes mulle lubati 60 kaadrit sekundis? Miks ei ole mul 60 kaadrit? See on vaevu mingi 10. Maailm on 60, aga tegelikult on mingi 10. Tegelikult ma ei tea, kui suure kaadrisaagadus reaalselt on. Miles Morales, mina mängisin 4K's 30 kaadrit lukustatuna. Seal on see 1080 60 kaadrit versioon ka, aga mulle meeldis vaadata ilusaid peegeldusi. Kas sa proovist muidu seda 60 kaadrit? Ma natukene hästi vähe, aga nagu, kas selle mängu puhul annab see midagi juurde või pigem mitte? Ma ei väga ei täheldanud seda vahet.
eks ta midagi ju siis natukene sujuvam on see lendlemine, aga ma tahtsin nagu ilu näha. On uus generatsioon, ja, ma tahan ja, näha, mis see kuidas visuaalselt pakub mulle. Praegusel hetkel vist pigem nagu ongi see, et sa pigem eelistad seda graafikalist ilu kui seda kaadrisagedust. Anna mulle paar aastat ja siis on juba suva. Ja, siis on juba suva. ja, ja. Siis lülitad need välja, nagu, mida ma ikka vahin sinna enam. Aga esimene aasta ma arvan, et on küll see, et tahad ikka ilu nautida. Ma saan õigest aru, et mängida 4K60, siis sa pead loobuma teatavatest graafilistest. Ei, seda ei, ei ole. Loobu, vaid sa lihtsalt nagu ei, oot, oot. Saad raid racingut. Raid racing on selle, jah. Aha. Et sa saad 4K30 koos raid racingu. Jah, vabandust, mõtlesin teineitis. Full HD-s. Jah, 1080 oli see, mille peale nad alles mõtlevad. Aga jah, 4K's on kogu aeg. Aga 4K60 siis ei ole? On. Jah, okay. See on ilma raid racinguta. No okei, okay. See on ka veel okei. Okay. Mm-hmm. Eks siis 4K30 on raid racinguga, aga 4K60 ei ole? Ja. See on okay. Põhimõtteliselt nagu Valhallal või? Ma ei tea, ma ei ole Valhallalt nagu nii lähedalt uurinud. No sa vist ei saa ka hetkel veel. Jah. Ja. Ma mõtlen, et ma ei ole nagu neid kuriti spekke ka lugenud kuskilt. Okay. Et mul ei ole nagu põhjust olnud, sest mul ei ole nagu seda masinat, mis Valhallat niimoodi jooksutab. Või noh, mul ei ole Valhalla sellel masinal, mis siukseid numbrid toodaks. Mhm. Mhm. Võitlussüsteem on ka veits parem. Nagu tal on nagu uued võimed, mingid suge bioelektrilised võimed ja need algselt tundusid veits sellised võõrastavad, et esimeses osas olid sul mingid kuriti kostüümidega kaasa tulevad erinevad trikkid, et sul lasid võrku igale poole ja mingi siukseid asju. Aga tegelikult need on kuidagi siuksed meid tulevad rohkem kasutusse võitluse ajal, need Milesi võimed. Mm-hmm. Ja ei ole sellised asju ka, et sul oleks nagu liiga palju võitlemist. Nagu vahel on nagu peaaegu piiri peal, et kohe viskab koppa ette, aga siis ma mõtlesin, et originaalis olid need seksioonid, kus sa said mingites ladudes ringi möllata ja siis seal olid mingid kuredi wave-based asjad ja need olid nagu maks frustreerivad, kui sul tuli mingi 20 matsi ja 13 neist on mingid kuredi raketti heitid ja nad kõik kuredi paugutavad neid enda vastaste sisse ja sa ei saa nende eest ära joosta. Neid ma vihkasin nagu täiega ikka. Mm-hmm. Ja aga siis, siin ei olnud seda. Aga mingid variatsiooni sellest oli või? Mis mõttes? Tõmmetas, et noh, mingi element sellest oli jäänud sellesse mängu alles ka, et sul on mingi teatud baasi, mida sa pead nagu tühendama. No ei, mingid sõks tea, et sul on ikka nagu see sama, linn on sama, sul on nagu need tegevused enam vähem sarnased, et noh, et ongi mingid kuridi kurjumite baasid ja mingid kogutavad esemed ja aga üldiselt ma ei tea, see mõjus kuidagi paremini lihtsalt. Okay. Kas need juhuslikud nii-öelda kuritegevus asjad on ka seal? On, aga need on lahendatud pisut paremini selles mõttes, et vähemalt ma ei sellepärast, et sul ei ole vaja ja need on paremini lahendatud, sul ei ole vaja igas rajoonis mingid kuridi tervet portsu ära teha, et siis edasi liikud, et sul on nagu mingi nimekiri ühesõnaga Milesil on app ja siis seal on välja toodud nimekiri erinevatest kuritegudest, mis nagu linnas aset saavad leida, et sa saad, teed need igast ühest teed ühe ära ja siis nagu ülejäänud on lihtsalt sellised, et kui sa tahad, et sa ei pea mitte kunagi rohkem nagu neid tegema, et need ei ole mängu siuksed kohustuslikud elementid. Okei. Okay. Võt. Mõtle julgelt. Nüüd sa võid ju rääkida sellest ka, et kuidas siis konsooli jahutus on või? Või seda veel või? Ei, kõik praegu on nüüd absoluutne. On juba, kõik, jah. Siis on ju nii-öelda turule jõudnud. Mm-hmm. Nüüd seks. Olgugi, et mitte meil, aga see on ikkagi turule jõudnud. Aitäh selle ja. Väga vajaliku ja täpse tähelepaneku eest. Jah, see on siiski... Ragnar on soolane. Uus generatsioon on alanud. Ja. See on nüüd praegune generatsioon. maailmas. Aga kas mis siis kui ma nagu importin sisse? No siis jah. Siis on olnud. aga jõudas tagasi küsimuse juurde siis kuidas on tema jahutus ja tema heli nivood.
Hästi vaikne konsool on. Ma ei seda jõudnud öelda, laadimise ajad on nagu mingi siuksed jõhkralt kiired, nagu põhimõtteliselt olematud. Kõige rohkem nagu ootadki alguses siis, kui mängu paned tööle, siis on nagu need erinevad logod ja nagu nende järgi ootad, aga kui see jõuab see avamenüü, siis lihtsalt nagu vajutad nuppu, üks, kaks juba mängid ja, ja lendad seal linna vahel või kõnnid seal kuradi kus iganes toas, kus see Astro kõnib. Konsool ise on vaikne jahe. Veel ei ole leidnud ühtegi instantsi, kus tuleks sealt sooja õhku välja. Siia ma nüüd olen vaid jahedat õhku välja. Tegelikult ma vaatsin Digital Foundry selle, nad testisid sooja kaameraga ka ja see asi tegi fucking kadedaks. Sest konsool vist Miles Morales ajal oli 30 kraadi. Äkki. Või isegi alla selle. Et ta suudab ka temperatuur põhimõtteliselt. Ja, et ei pane ta nagu väga tähele. Aga noh, see on puhtalt see, et seal on see vedel metall on ka sees. Plus siis praksi, et terve konsool on sul üks suur radikas. Ja. Küll tulevad need mängud ka, mis hakkavad seda kuradi kuumaks ajama. No mingi hetk kindlasti. Aga okay, jah. Cyberpunk äkki. Jah, võibolla. Või, kui meil väga õnnestub. Jah. Kui veab. Kui jah, kunagi mängu saab. Jah, täpselt. Mis tuletab meelda, et mul oli ju sellele mängule eeltellimus tehtud. Mulle kolleeg kinkis enda elukaaslasele, me ei tea, neil oli vist, neil täitus mingi number suhtes ja siis kinkis nagu eelmise aasta kevadel eeltellimuse. Ja noh, see oli hea kingitus siia maani oota vett kätte saaks. Aga seda magusem on. Ja. Siis ei näe mitu nädalat üks teist. veel midagi küsimusi PlayStation 5 kohta, sest ma ei oska rohkem, et mis, vist midagi rääkida. Kuidas ta sul nagu teleka kõrval paikne? PlayStation kohe lihtsalt mingi koha? Absoluutselt mitte. Suur. Ma panin ta praegu, panin ta teleka kõrvale, aga elukaas on ütles, et see ei tohi sinna jääda pikemas perspektiivis, sest see on jõhkralt suur kobakas ja seda võtab ruumi. Ja, ma tõenäoliselt tõmban teleka ette poole ja siis panen ta sinna niimoodi taha peita. Paistab väljagi. Täna veits ise ka hakkasin nagu kalkuleerima seda, et noh, kuna Series X tuleb kõigepealt ja siis mingi hetk ka see All Digital PS5, siis ma hakkasin mõtlema, et noh, okei, Series X-i ma nagu paigutan kasvi nagu külge pidi, mahutan praegult One X-i asemel, et ta mahub sinna ilusti ära. Aga et kuhu fuck ma selle PS5-e... Jaa, see on nagu veits junky boy. Sest põhimõtteliselt vaatsin, et nagu teleri kõrvale ta idees nagu mahuks, aga kuna mul on kaks kassi, siis see tähendaks seda, et mu närvid oleks üsna varsti läbi, kui nad seal teleka ümber ringi lasevad. Ja see must osa, mis seal konsooli keskel on, see tõmbab britsilt mustust ligi. See on niisugune glossi. Mitte ainult mustust, vaid ka kriime. Ja kriime ka, jah. No selles mõttes, kui me ta karbist välja võtsime, siis oli ka mingi sekunditega olid mingid hebemed juba küljes, mis siin lendlesid. Et see on nagu jõhker. No see pole konsooli süü, sa annab mõista, et teil on õhk. Pigem on lihtsalt see, et see on Sony teema, vahet ei ole, kas see on konsool või on see mõni muu Sony toode. Neil on mingi teema selle kõrgläike plastikuga, mis esiteks nagu sa lähed, võid selle, mis on mikrofiiber lapp, kui sa sellega üle käid selle, siis see on nagu kriimud lihtsalt konstantselt peal. Aga sa peadki prilli lappiga puhastama. Ei, no selles mõttes, et kui tuleb järgmine versioon, siis nad panevad matiks midagi. Raudselt, ja. Nagu nad alati teevad. Ja. Nagu mulle oli see, et ma ootasin lihtsalt, noh, ma ei osnud seda Launch PS4 kohe, vaid ma osin selle mingi pool aastat hiljem see tavaline see PS4, mis tuli ilma selle läikeva kõvaketta kaaneta. Neil oli selline mudel ka vahepeal. Okei, seda meil jah, pool sellest nagu oli... Jah, vaata, see launch mudelil oli see, et see kõvaketta klapp või see oli sul kõrgläikega, aga siis järgmine mudel, mis mingi pool aastat hiljem tuli, sellel oli juba siis see nii-öelda kare pind seal peal. Okei. Rõigus, seda klappi sai ju vahetada. Jah, sai küll vahetada. Ja siis lõpuks oli üldse kuldne ostetud sinna peale. See nägi päris ilus välja. Votkus laps. Jaa. Astros Playroom ka hästi äge, seal on hästi ohtralt viiteid PlayStationi ajaloole. Ja siis ma mõtlesin ka, et KT on nagu tegelikult ikka PlayStationi on jõhralt uus platformina olnud aastaid.
Noh, muidu meil seda ilmselt saadet ei oleks ja muidu me siin ei oleks üldse koos. Ja. Kui ta ei oleks lahe. Kui seda ei oleks, jah. See on hästi huvitav, et PlayStation tegelikult vist Eestis on ju üleüldse kõige nagu rohkem olnud ka või nagu kõige paremini kättesaadavam olnud. Sest ju Nintendo tegelikult vanasti ei olnud väga kättesaadav. Noh, nüüd Switchiga Wii ja Switch ja need on nagu olnud. Aga Nintendo 64 ja siuksed ma siin, et endast võisime ainult nagu põhimõtteliselt tunna. Kunagi mäletan, Euronix siis müüdi aastaid seda ühte üksikut NBA mängu, mis seisis pidevalt kuskil riiul Gamecube versioon. Ah, Gamecube versioon, okei. Okay. Kas Euronix üldse huvitav Gamecube müüdi? Või? Seda ma ei tea. Vist mitte. Aga üks mäng oli vähemalt. See oli nagu jõhkralt pikalt seal minu meest. Et seda andis ikka maha müüa. Aga jah. Rohkem PlayStation 5 mulje tõenäoliselt järgmisel nädal saab Demon's Soulsi ja Sackboyd Sackboti ja võibolla seda Marvel Spider-Man Remasteredit ka siis hästi elama jah. Elu on põnev ja mitmekülgne ja rääkides põnevast ja mitmekülgsest siis Assassin's Creed Valhalla. Mis tahtsin öelda, et ole hea, räägis juba sellest. Ragnar palju sõna on mänginud. Võrdleme kaugused. Mingi esimesed, mingi, mis meil jõhtul mängisin, 2 tundi või midagi. Kus sa jõudsid sellega? Hakkasime minema, saime kokku selle ühe viikingi bossiga, kes lampis välja ilmus, et lähme nüüd selle paha tüübi ukvie või mis iganes. Mingi kitve? Jah, seda kitve või mis iganes piirkonda rüüstama. Okay, see on väga laiel. Mul on üks küsimus, kas see kaart on suur? Ma ei tea, ma ei ole nagu väga näinud seda kaarti veel. Jah, sest see kõik on koetud, aga kui sa nagu zoomid välja, siis on jah, ta on suur. Ma isegi ei zoomid välja seda, ma ei ole seda kaarti väga uurnud. Mõtlen, et kas ta on nagu veel hullem, kui Odyssey kaart oli või pigem on ta tagasihoidlikum. Minu arust nad rääksid ise, et see on suurem kaart, aga seal on nagu vähem teha. Mhm. See on suurem kord, seal ei ole nagu lihtsalt nagu nii pole vett. See teem, Odessi, seal oli kaart, issem kui suur, see on 90% vesi. Mm-hmm. See suurust tuleneb veest. Mm, see on Wind Waker 2. Sina oled ju ilmselgelt nagu siis hoopis väljas sellest juba alguse osas, kus mina olen. Ma läksin tagasi koju. Formburgi. Mis iganes, kus iganes kolkas me elame. Yeah. Ja sinna kuninga juurde ja siis kuningu poeg tuli tagasi. Yeah. Kappa kohile. Osad seal alles? Jaa. Aa, võistlust saab palju kaua. Ei. Ma alles hakkasin seda kuriti Hidden Blade'i tutorialit tegema. Okei. Jaa. Okei, siis ma olen põhimõtteliselt sama kaugel, jah? Okei. Et ma läksin natukene vist pool tundi ei ole kaua mängida. Okei. Ja aga see kaart, mis me praegu näeme, see ei ole nii kui nii see full kaart. See on see nurra kaart. Nii-öelda eelmaailm või mis iga. Tutorial. See on aru, et sa mängid esimese 5 tundi, siis tuleb pealkiri. Yeah. Ja siis sa lähed alles ju Inglismaan rüstama. Yeah. Siis tulus päris kaart lahti. Ja siis mulle praegu tundus, et see on päris suur kaart, siis mul tuli meelda, et kurat, me läheme ju edasi kuskile varsti. Ja siis tuleb see meeletus suur kaart ette. Mm-hmm. Aga mulle esialgu väng väga, väga meeldib. Ma olen jumal üllatunud, et nii hea tundub. Eriti see algusvideo oli väga eepiline, väga action-packed ja üldse see väng jookseb nii hästi arvutel. Ja ma ei tea, kuna mul kaardil ei ole eriti seda raytracingu tuge, ilmselt sellepärast ma ei saa nagu menüüdes isegi näha seda raytracingu teemat. Teistes mängudes on see olnud alati valikuna, see on nagu mitte aktiivne, aga praegu ta jookseb kõik põhjast 4K 60 sekundis, kui ma panen anti alanisingu high peale, siis ta peab 50 peale, kui panen medium peale, siis on 60. No see vist visuaalselt, kui sa vaatad, see väga ei muuda midagi. Ja mõnikord, kui ma suuremalt alates ringi jooksin seal hästi kiiresti, siis ma näen, et ta mingiks murdase sekundiks langeb 47 peale. Aga see läheb nii kiiresti mööda, et läheb tagasi 60 peale. Et ma olen nii üllatunud sellest. Selles suhtes ma üldse imestan, et sa seda 4K-s mängida saad, kuna sul on 1070 Ti, mis nagu uusi mänge nagu üldiselt ei veaks. Aga kuna mul Odyssey jookseb igat pidi põhjas tegelikult, ja see on sama mootor. Visuaalselt ta näeb, okei, ta on uus koht, mis tõttu ta tundub ilusam kui Odyssey, aga sama mootor, siin on kõik need graafilised elementid täpselt sama, mis Odysseys. Su graafikakaart on põhimõtteliselt nagu Norman Reedus Death Strandingus suure laadungiga, ägab see lihtsalt üritab nagu püsti püsida 4K-d hoida. Ja kui ma benchmarki tegin, siis ta näitas küll, et GPU temperatuur oli tõusunud. Ei olnud väga palju, 60 juurde oli tõusunud. See on okei.
No ütleme niimoodi, et isegi kui seda mängu 4K 30 kaadrit sekundis saad mängida, on juba päris, päris hea ilmselt. Ei, ma ei oleks seda ilmselt 30 mängid, sest nüüd kui ma olen 60 peal mängid, siis ma vaatasin. Aga annab tunda. Annab, see, eriti okay. Kõik see kaamera. Kuna ma lükkasin kohe selle Field of View, lükkasin põhja, juba selle koha peal, kui Field of View on põhjas ja kui sa kaamera täsikirjast liigutad, tegelikult täsikirjast juhatad ja sihid, annab 60 väga palju rohkem juurde kui see 30. Hästi naljakas on see, et ma vaatsin siin ükspäev selle Valhalla nii-öelda eelstriimi ka ja siis mõtlesin, et fuck, see näeb äge mäng välja, seda ma tahaks, siis ma tellisin endale ka selle ära. Õnneks ma võtsin Ubisoft Plus. 14 euro 60 asemel. Hei! Aga ta näeb välja nagu esimene Norra ala on see, et mingi, see on lihtsalt Witcher 3 skelliga, et sa arvestab muu midagi. Ta on veid, see on hea, kui ta see väga tuttavlik värk. Noh, ja siis peategelene ka mingi, see on God of War'i boy lihtsalt, et kõik on nagu God of War näeb välja, okei, see on viikingi teema, see on loogiline, et ta näeb välja sama. Ma juba kirjutasin, kuidas see, mis boy see on sulle, eile või täna või millal see oli. Okei. Privaat vestlused. Jaa, privaat. No, see chatis. Me lõppisime kokku, et me väikestest lastest ei räägi siin saates. Oota, mida? Ühesõnaga... Igates. Valhalla. Ta näeb välja täpselt, see kui lumi langeb ja kõik see ja muusik, mis taustal käib, nagu tundub nagu selline väga nagu blatant rip-off nagu skelliges arestikus, kui see ma kustas sinna lähed. Aga see on samas, jälle loogiline skelliges arestik oli viikingitel põhineb ja kõik see. Ja kõik on muidugi briti aksendiga räägivad või siis iri aksendiga, aga see on juba teine teema ja see peabki niimoodi olema. Mis mulle meeldib on see, et su meeskonna kaasas, kui nad niisama, kui sa laevab ringi sõidad näiteks ja reidima käid umbes niimoodi ja siis nad räägid oma vahe norra keeles. Et sa kuuled seda norra keelt ja sa lööb seda sellest õhustiku, autentset õhustiku ehitab. See on päris hästi minu arust üles. Ma käisin, minu peamine tegevus seisnes selles, et ma käisin seal enda kodusaare ringi, käisin kõik need täpikased läbi vaas, mis kõrval tegevusi ma mulle pakuti. Esimene asi, mis ma tegin, oli see jooma võistlus mingi mutiga, mille ma võitsin. See oli päris naljakas. Esimese korraga võitsid. Jah. Kurat, ma võitsin teise korraga. Ai, blin. Siis olid ikka päris korralikult lappes juba. Sa said mingi achievementiga kohe? Ma ei mäleta. Siis ma tegin seda nii-öelda luulevõistlust. Jaa, selle ma võitsin. Jah, siis ma tegin seda, mis iganes, täringumäng. See on Olreg. Midagi siukest. Olrug, jah, selle ma võitsin ka. Jah, see oli päris isegi lõpuks oli suuke intrigeeriv. Alguses mõtlesin küll, et what the fuck, mida ma teen. See on, tundub jura, aga siis hakkas kerima. Ja see oli omus niimoodi, et lihtsalt... Ma valisin alati need kuubikud või need täringud, kus on rohkem kui üks asi peal. Kus on see kõrdi sotsele elemine ka? Siis ma kasutasin alati neid, siis ma alati võitsin. Aga kui siis... saad mängus võtsite ka aru. Props tulevad hiljem ka need mingid kõrdi raskemad vennad sulle vastu. Ei kindlasti. KTM, siin on actually taktikat vaja. Üldse imeste kuubisvalt annab välja eraldi mängu. Selle sama mängu nimega. Millest? Olrex. Põhimõtteliselt suuke Witcheri vibe jälle. Mida ma hakkasin mõtlema on see, et nagu jätkuvalt on neil mingi kuriti animuse teema ja nagu aastast aastasse mõtled, et milleks seda vaja on. Eriti nüüd, kui seal on mingi teema sellega, et tüübil, noh, sellel kuriti viikingil, Eivoril on mingid kuriti visioonid. Ja siis mõtled, et on kuriti Kas nagu animuses, kas sa nagu näed seda ka, et mineviku, et vendand on nagu peast veits soojad ja näevad mingid kuridi nägemusi. Yeah. Ma arvan, et nad tegid seeni lihtsalt. How the fuck see toimib? Sa praegu küsid selle kohta, aga kuidas toimub Assassin's Creedis see animuse... Ei, no kuidas see reaalselt, kuidas see nagu loogiline oleks? Kui sa näed ennast selle viikingi mehe või naisena... Ja kuidas see selle maailma kontekstiski loogiline oleks? Ära otsi mingit teadus siit. See on Ubisoft. See ei ole võimalik selgitada nii kui nii. Samast oleks nüüd kõik selle välja, et see üldse... Mul põtti isegi mängu alguses meeles, et see animuse teema üldse on. See on nagu õigus jah, keegi on ju kuskil majakeses ja elab seda läbi mingil põhjusel. Jah. See on nii lamp nagu. On. See on uskumatu, et see on jätkuvalt veel teema olgugi, nad rebootisid põhimõtteliselt kogu sarja. See on lihtsalt pohvi, see on mingi vend minevikus, las ta lappab seal kuridi enda asjana. Ja neil on vaja situda, see Odysseist oli korralikult seotud see animuse teema ja kõik see tuleviku teema.
ja siin samamoodi, et siin kohe mängu algus tulevad ju need. Ja mingid tšikid räägivad seal taustal. No. Ja sega. Mm-hmm. Ma mõtlesin, et tulevad need saladuslikud kapuutsedega tüübid, et kes nagu olla võivad. No see on poogen, see võib mineviku kontekstis ka toimida. Aga mis mulle väga meeldis oli see, et sul anti see Hidden Blade ja siis see Eivor lihtsalt, või mis see nimi? Yeah. Eivor. Pani selle teispidi kätte. Aa, nagu enda poole tuleb tera välja. Jaa, sest ta olen võidib lüüa niimoodi, mitte salaja niimoodi. Ja, et ta põhjendas seda sama asja, et ma panen ka siia, et mul on niimoodi mugava. Et no, see on nagu loogiline. Okay. Ja, ma ei hakka seda peitma. Mm. Ma olen kuridi avalik venda. Mm. Aga lumeefektid oli küll umbes niimoodi, et meenus Red Dead Redemption 2 algus põhimõtteliselt. Mm-hmm. Ja kui kõrgema künka otsas nagu alla lähed, siis oli näha, kuidas ta nagu libiseb mööda lund, et ma tegin seda mitte korda, see nägi väga kena välja. Mm. Ootsid vastlapäeva ka juba? Jaa, ma ütlesin, kurat veebruar võiks olla juba. Või milles vastlapäeva? Märtsis. Märtsis. No võt, no. Märtsis või? Issa, ära tulete meelde. Ma ütlesin, et märtsis tuleb ainult halb asja. Või oli veebruari mingi keskpaik või milles, kurat? Kes neid? Vastlapäev 2021. Pühapäev veebruar 14 ütleb. Aa, no veebruar, okei. Okay. See on veebruar. Aga jah, hea mäng on. Kuigi ma olen kindel, et kui ma jõuan siin Inglismaale pärast siis esimest viite tundi ja algust viite on ära olnud, mm-hmm. siis läheb kõik käest ära. Ma arvan, et siis on okei pooleli jätta sellepärast, et sa oled nagu jõhkralt palju mänginud juba ja sa oled mingite tiitrite jõudnud. Jah, täpselt. See on nagu mingi, see on nagu sõike pisike mäng. Ei loe, kas on algus lõpuli. Et sa oled enda 70 euri nii-öelda tagasi teinud. Jah, jah. Aga ma arvan, et ta läheb ühelikul ikkagi käest ära, et sul on jälle see tootu suur avatud maailm, kus on hästi palju lisa tegevusi ja kõik see. Aga ma seda on näha, kas ma pettun jälle nagu siis või mitte. Sest esimese muljid on tõesti head. Mm-hmm. Et ta näeb fantastiline välja. Esiteks jookseb mul hästi, ma olin nii üllatunud isegi. Mul osad nagu neid vendikad elind isegi tööle. Mul on need pandud teatud temperatuuri peale. Ma ütlesin, et kas mul vendikad on katki või? Katsusin arvuti, et arvuti oli külm. Kuradit. Et lihtsalt ta puhtalt jahutab selle prose jahutuse siis graafikkaardi enda mm-hmm. need jahutavad piisavalt. No nad elavad ikkagi põhjas. No täpselt, jah. Et jah, et suku tore. Et, kelle sa valisid, mehe või naise? Mehe. No, ma valisin naise. Kuidas see kord voice act on, kes mõlemal on nagu okei või? Mehe oma ma ei tea. Minu arust mehe on jumal okei. Väga hea. Naise on ka väga okei. No siis on okei. Et ei ole see Cassandra versus, mis see teine... Alexios. Augustus. Augustus, jah. Aga mina valisin Aurora. Selle keskmise valiku. See, et ta paneb ise sulle, va? Ta ei pane teist midagi ise. Sa saad ise nagu mängu jooksul ennast muuta meheks, kui sa tahad. See sa mõttes. Et nad nimetavad seda umbes niimoodi, et mingi... Sa vahepeal muutud meheks, aga ei, tegelikult ei ole. Sa mängid konstantselt naisena, ühel hekel mõtled, et ma tahaks mängida korras mehena ka. Lähed lihtsalt menüüs, vajutud animuse nupule, vahetad ennast meheks. Ja mängid edasi samas kohast. Ma tegin seda meelega, et lihtsalt ma saan ühel hekel mängu jooksul, mida ma vist mängin jälle mingi 300 tundi. Ma ei usu, ma ei vitsi, sest on Ubisofti mehe. Eks siis 20 tundi. Oota siis seda... 5 tundi saare peal. Oota seda mängisin 49 äkki. Et umbes sama äkki siis. Mm. Ja siis ma ühel hekel on alati vaba valik mängida mehe, nagu ma seda tahan teha. Mm. See mul nagu meeldib. Why not? Ja siis see tätoveerimine on päris uus. Et sa saad uusi tätoveeringuid ja lähed siis tattoo artisti juurde, kes teeb sulle. Okei, ta ei tee midagi. Tattoo artist. Kõlab nagu GTA. Jah. 826, mis see oli Before Christ või mis see oli. Siis tood Lowrider paadiga, tood ka sadamasse. Jah. Ja kõik see laeva tuunimine on seal olemas. Ja lauluda laulmine paadiga või selle laevaga ringi sõites on olemas. Lõpuks ometi mäng, kus see taaskord on nagu sobilik. Ja. Mitte ole lihtsalt, et oh, jah, et siin me siin ikka sõidame paadiga kuskile. Viikingid ja laevad on kuidagi loogiline. Jah. Täpselt. Ei ole sõike punnitatud laevasõit. Jah, aga arvuti need laadimisajad ei olnud ka väga pikkad, aga mingi minut tuli peaga ära vist, ma arvan. Eks ta on suur mäng ka. Noh, seda küll, jah. No, ma just ei ole selle suure osani veel jõudnudki. Mm-hmm. See on ikka väga pisik osaga. Aga... See, kuidas on lahendanud nagu kaardi avastamise, see mulle veits nagu meeldib, et sul on teatud värvid pandud sinna kompassi peale, et seal on mingit siilist värvi ja mingit rohelist või kollast ja mingit sugust asja.
siis lähed kohale, mingi, siin on mingi kiviklibu hunnik, mis sa lõhud ja saad sealt mingit stuffi ja teidad endale mingit upgrade'i. Ma lugesin, et osad mingit collectible asjad on progressi taga kinni, et sa võid nagu lihtsalt teadagi otsima, et kuret ma pean siia kuidagi saama, siis selgub, et ai, tegelikult ma ei saagi praegu veel. Ja, ja räägid jah, et seal on ikkagi see, et sa, kuna sa pead rohkem sa skill point nende tegelisele paned, seda suuremaks muutub tema power level. Mis põhimõtteliselt tõi mulle, ma ei tea, Recognize Inquisitioni flashbackid, kus oli sama teema, et sa ei saa teatud missioon tegeda sa minna, kus on power level pool piisav. Power level! Mis oli tohutult nõme disaini valik nagu milleks. Sa peatud mängi progressi selle pärast, et ta peab tegema kõrval missioone, mis ei seostu mitte millegi eriti. Et siin on sama teema. Ja ma sain aru, et XP boosterid see kord ei ole, et sa ei saa osta mingi, mitte et ma igatseksin seda muidugi. Aga täiega tahaks. 15 euro või 5 euro ja sa osta XP boosteri. Aga on küll niimoodi, et sa ei saa mingite vastustega võidelda kohe, sest on liiga tugevad lihtsalt ja kõik see. Eks siis need RPG elementid on kõik endiselt olemas. Et kogu aeg istud menüüs ja vahetad oma hoodi ja oma mingid rüüd ja kirvest ja kilpi. Kui see kirve ja kilpi võitlus mulle väga meeldib. No, võitlus on täitsa mõnus jah. See on ka hea lihtne. Kas ta on lihtsam kui odus siis? Mis odus siis oli, et sa me mäletan? Sa suunasid terava asja vastase poole ja lõid. Seal oli ka kuidagi jah, et pidid suunama, et siis ta sai nagu... Ei, siin on samamoodi. Okay. Selle mõttes ta võibolla nagu... Lähed vehid kirvega ja kuriti lööd kolju sisse. Ta nagu fluiidsem äkki. Minust, kas ta vist rapib kuriti jäsemeid ka küljest? Jaa, mulle ikka lõi päid ka küljest. Ja mingid juppe nägin. Ja seal on päris tored, et need execution... Juba soos. Et seal ühel äkki lihtsalt randomly lööb kirvega mingit vastase peal endab kuskil mingi wow, selle äge. Home run! See on see, kui sa nagu perfektselt deflektid siis shieldiga vastase löögi, siis sa automaatselt teha talle selle counter löögi, mis on nagu fatal selle koha pealt. Okei. Aga see hakkab ühel äkki korrutama, see on see, et okei, mitu korda ma vaatan, kuidas ta peal nagu lüüdiks lööb, et päris... Aga ma usun, et ühel äkki on see, et skill pointi sa saad... jaotada selle alusel, et sa saad endale valida mingid laheda killing movie'd, mida sa kasutad. Potentsiaali on igates. Tundub nagu ägedam kui need eelmised kaks. Ja, lõpuks ja. Ometi. Ja. Ja. Black Flag 2. Praegu, jah. Ei, ma olen ikkagi ettevaatlikas, et esialgu tundub kõik nii ilus ja tore. Aga ma kadan, et pärast on ikkagi UI mingit paska täis ja siis on mingi 10,000 levelit vaja teha, et jõuda mingiste story punkti ja siis tuleb mingi onu juurde, et kuule mu mees petab ja mis iganes. Kas seal need tüübid on ka vaata nagu odus, siis olid ju need, kes sind jahtisid nii-öelda mercenaryd? Seda asja veel ei ole vähem. Ei ole veel tuvastatud. Okay. Aga ma olen kuulnud küll sellest, et seal tuleb see siis... Ma loodan, et ei ole. Mitte see mercenaryte teema, et sa saad nagu... Mis iganes nagu oli Odysseus Nations leaderite killimine. Oli siuke teema seal vaata. Nation of Domination. Et sa nägid teatud piirkonnas on mingi inimene, kes kontrollib seda piirkonna, kui sa selle maha lööd, siis selle piirkonna nagu spartalaste võim nagu väheneb näiteks. Ja siin pidi mingi sarnane teema olema, et on mingisugust sihtmärgid, keda sa peaksid ette võtma. Et vähendada, suurendada enda powerit ja kurikuulsust siis ja vähendada siis mingisuguse võimu tugevust võimus niimoodi. Okei. Aga jah, praegu on kõik hästi tore. Muusika mulle meeldib. Viimane asja, mis ma tegin, oli see, et ma ronisin ühe suure mäe otsa. Sest seal oli Eagle Vision või mis see siis. See on ühesõnaga see kotkas või kajakas või siganes on sul ka kaasas. Vares. Aga mulle see varese teema meeldib sellepärast, et igakord ütleb, et mingi varese nime, et mida sinu varese silmad näevad. See kuidagi sobib, et kuna ta on viking ja vares ja Odin ja kõik see teema. No see kuidagi nagu fitib parem. Lenda Björn. See ei olnud vist Björn. Ei olnud, mingi veide nimi. Aga kui ma Ubisofti lainel oleme, siis äkki räägiks Watch Dogsis ka. Ragnar räägi. Eelmõud rääkisid, ei rääkinud. Mina ei ole ammu mänginud. Ma ei ole üldse mänginud, aga... Ma ootan, kuni see PlayStation 5 patch tuleb. Ma vist ei oota seda üldse. Watch Dogsi. Ma ei tea, nagu nii palju kui ma videosid vaadan toen, siis nagu tundub siuke tühi või... No võrreldes neid kahte mängu, siis Valhalla on nagu safe bet. Valhalla on 90% parem sellest. Ja. Et Watch Dogs on ilmselt kunagi sooduka ahelel. Aga ta on praegu soodukas ju, 46. Watch Dogs on selline siuke Games with Gold PS Plus mäng.
ei, ta on fun, nagu ma olen 18 tundi mänginud, eks siis 35% wow. läbi. Ma olen mingi 10 äkki või? Kaugel sa oled. Aga see pole üldse oluline. Ma ei, see... Kuskil linnas. Sa storyt on võimalt. Kui Londonis. Aga... No head asjad võibolla tõesti on see, et sa saad kõiki suvalisi inimesi nagu enda ridadesse värvata. Yeah. See... Aga see on negatiivne sellepärast, et siis on nagu mida rohkem sa neid värvad, siis seda pohkuim sul on. Jah, sest sa peadki need jaoks mingid missioonid tegema, et neid siis kasutada. Aga no see ei võtagi nagu suvalisi, sa valik inimese selle põhjal, mis relvatal näiteks on või mis võimetal on või mis riidetal on, kuna seal riidetal on oma tähtsus näiteks, kus sul on mingisuguse politseiniku riietus või mingi muu tegelise riietus, siis sa saad nagu sisse blendida nagu mingi hitman näiteks ja keegi pöörde sul tähelepanu, aga sa ei tohi nagu teistele tegelisele liiga lähedale minna, sa tunnevad su ära või et sa ei ole. Nagu hitman absolution popst. Jah. Aga ütleme võrreldes nüüd Valhallaga, siis ta jookseb väga halvasti minu kaardil, mis on loogiline, siis mul ei ole hea kaard 4K-s mängimiseks, aga kui ma panin kõik ultra 4K-s, siis ta jooksis 24 sekundis. Ja ma panin 4K siis niimoodi, et ma panin kõik low peale, millega ma praegu mängin, siis on ta 34 midagi, et see on suht okei. Siisi. Suht okei. Okay. Ma kuulsin. Nii, mis sa kuulsid? Okei. Okei. Siis see oo oli seal nagu siuke väga, väga vaikselt. Yeah. See nagu oli iris. Üle komaga. Aga ei, ta on tore, ta on nagu fun, eriti mis puudutab häkkimist ja missioonide lahendamise nagu võimalusi, et sa võid alati minna missioonile niimoodi peale, et sa võtad relva ja lihtsalt lähed sisse ja hakkad tulistama. Sa võid minna niimoodi, et sa seisad, nagu mina olen teinud, sest maja ääres ja hakkad häkkima kaameratesse. Ja siis tõmmad neid lõksudesse pidevalt. Täpselt, tõmmad lõksudesse, lähed, kuna sa ei pea isegi oma seda spiderbotti kasutama, sest majas on igal pool spiderbotti, sa ei pea isegi füüsiliselt maie minema seda missiooni ära teha, mis mulle väga meeldib selle koha pealt. Ja teine kord on see, et sa lihtsalt siis selle, mis seal on see cargo drone, häkid selle ära, lähed sinna peale, lendad lihtsalt vaenlaste kohale, kes on kõik pool pimedas, nad ei näe sind, ja häkid seal vaikselt ja siis lased mõne maha ja siis teed oma missiooni ära. Et see missiooni lahendamise varieeruvus mulle väga, väga, väga meeldib. Aga see on kõik nii ühesugune kohad. Ja on küll, ja see on hästi kiirelt muutub korduvaks, kas või nagu nende inimeste värbamine ja need missioonid ja tegevused. Ja sul on nii suur kaard nagu London ja nii suur ja võimas tegelikult, aga nad kasutavad uuesti ja uuesti samu kohti. Ja suht igav kaard ka. Ja, seda ka, aga no, okei, okay, London need põhikohad on nagu toredad, aga ma ei saa sellest olnud, miks nad kohti uuesti kasutavad. Mul sa mõtled, kohas... et sa lähed aala mingi pikatilli ja siis... Mingi hoone lihtsalt, kus oli... Ja ei lähe hiljem lühitilli, lähed uuesti pikatilli. Ei, no hea näide on lihtsalt see, et sul mängu alguses oli mingi hoone, kus oli mingi missioon. Ja siis sa oled näiteks... mingi hoone? Mingi missioon. Aga sa oled selles samas ühes mingis hoones 10 tunni jooksul käinud 3-4 korda või 5 korda isegi. Okay, see on seal on uued tegelised, uued vaendased. Ja teed sama missioon erinevates koht, samas kohas läbi. Erinevad missioone samas kohas läbi. Ja ma ei saa sellest aru, teil on nii suur maailm. Miks te need loetud kohad on tegelikult siis nagu missioonid lahendamiseks? Ja, ei jagunud ressursse, jah. Et lihtsalt mõned kohad ehitati välja, arendati välja, teised kohad on lihtsalt niimoodi nagu... Drive-by. Ja, täpselt, jah. Tühi, ja. Seest. Aga autoga sõitmine on päris tore. Auto juhitevus on suht kohutav. Aga hea sellepärast, et sa saad kogu aeg mingi ülikiira masina võtta ja kaasi põhja panna, see ei pea pidurdama. Kedagi ei koti ka väga. Absoluutselt mida. See on nii naljakas lihtsalt, sa oled... See on sinu valik muidugi, sa ei pea kedagi alla ajama. Aga kui sa alla ajad kedagi ja su politseinik pole juures või politsei pole juures, mitte midagi juhtu. Kõigil on jumal üks kõik, et sa saad julma tahad inimesed. Ja olen... siis mõtled esimese osa peale, kus sa nagu kuriti vennad hakkasid kohe menti elistama, kui sa nagu neid ära ei häkkinud. Nüüd on nagu kõigil väga üks kõik. Dystopian London, et me kõik suureme niikuni. Ühiskond on niikuni täiesti pekkis enda ja vahet ei ole nagu üks inimene siia sinna. Aga kuna peategelast otseselt ei ole, siis ma ikkagi jäin mingi ühe kindla tegelasega nagu mängima. Mulle, noh, kuna ma olin temaga kolm tundi juba mängin, siis ma ei tundnud ennast nagu väga, nagu, et see on õige, et ma nüüd panen mingi suvalise tegelase peale üle ennast. Ma olin tegelenud oma tegelase nagu riietamisega, valinud talle mingi kostüümid ja mis iganes asjad. Mõelnud talle tausta loo, kus ta sündis, kus ta koolis käis, kes ta vanemad olid. Jah, täpselt. Millise Barbie maja taustab talle? No täpselt, jah. Aga tegeliste voice acting on kohati umbes niimoodi. Rämps. Jah. Totaalne rämps. Sa saad nagu põhitegelestel on okei võibolla, kes pole sinu tegelane.
Aga... Ja mingid, jah, jah, mingid sellised villan ja mingid sellised yeah. teemad. Aga jah, nagu kõik... väga segaduses, et te defineerite nagu põhitegelased, kes ei, no, ei ole... Põhitegelane põhimõtteliselt, no, et ei ole mingi suvaline vend, kelle sa tänavalt tõmbad, mm-hmm. ehk siis kõik, kelle no, sina mängid põhimõtteliselt. Ah, yeah. okei. Okay. Ehk siis mingi korduv tegelane on yeah. põhitegelane, mm-hmm. keda sa tihti peale näed enamalt nagu videost ainult. Mm-hmm. Aga kõik need suvalised tegelased, neil on täiesti nagu suht hingetult või väga ühe noodiga peal loetud tekstid. Yeah. Nagu oleks mingi kuriti terve ports amatööre lihtsalt võetud. No, aga mis need muud üle jäi, kui sa saad kõiki mingi, ma ei tea, mitte mm-hmm. NPC-d selles maailmas üldse olla võib, et kui sa on 500 000 NPC-d, kõigilasti peal lugeda võib olla siis üldse võib olla 20-30 näitleja poolt, mm-hmm. tegid erinevad variatsioone, ja ma ei kujuta ette, mis juune laada või sükkune masina töösi pidi olema. Lihtsalt loto, et üks neist on Nolan North. Jah, okei, okay. See võib päris hea olla. Suvisohti mängudes on Nolan. Ma ei tea. Ei, ta on ikka Assassin's Creedis. Ta mängis kuriti Desmondit. Aa, vau. Wow. Siis kui tema veel eksisteeris. Enne tema varajas surma? Vist. Või kadumist lihtsalt. Jah, täpselt. Aga ei, Legion on nagu fun, aga seal ei ole nagu väga palju seda, mis seda nagu hoiaks nagu mängimas seda. Mm-hmm. Et kui järjest mängida, siis ta on nagu tore. Aga kui sa teed mingi pikema pausi ja hakkad hiljem mõtlema, mida täna õhtul mängiks, siis ei ole see, et mängis Legionit. Mm-hmm. Pigem lähed Valhallasse taga. Ja, ja mängisin ka niimoodi Netsiga, kui mingi selle paar päeva seda päris pikalt ja siis rohkem ei ole tagasi läinud. Ja, et praegu mul on väga raske sinna tagasi minna, sest ma tean, et mis me tees ootab lihtsalt. Tiivanil istudes mõtleks, et kas Apex või mm-hmm. Watch Dogs 3. No. Yeah. Mm-hmm. Kas midagi ajutut või midagi veelgi ajutumat? Mm-hmm. Mis on vähemalt rewarding. Nii-öelda. Üks neist on ja, enam vähem, ma ei tea, kas nüüd on. Okei. Okay. Ja, ma tahtsin öelda seda, ma jään korraks mõtlema, ma tahtsin öelda seda, et miks mulle Londoni meeldi, et seal on hästi palju mingid ühesuunalised tänavaid. Mm-hmm. Ja siis nagu on ilgelt raske leida kohta, kus saaks hästi kiirelt otse ilma, et keegi vastu ei tuleks. Eks see Londoni, ütleme, see design tüütu. On selline. Ja. See on tüütu. Ei, no see mul nagu meeldib puhtas sellepärast, et häkkimine kui selline on fantastiline, et sõita hästi kiiresti ja otse. Okei, mitte otse, sa vastavad selle, kuidas teesin suunab. Sellepärast, et kui sa sõidad otse ja häkid ees olevad autosid, auto pöörab alati kõrvale, sinu mm-hmm. eest ära. Mis on sellepärast geniaalne, ma ei pea kunagi... pidurid vajutama. Ma arvan, et häkkin vastas auto teest ära. Siis on veid raske, kui buss tuleb, see on kuridi nii suur. See võtab aega, jah, mm-hmm. see on küll. Aga kuna see damage ei ole kumbes väga hull, et ühel hetkel enam sul isegi ju teada, et auto hakkab hävinema. Kui enamus auto on üldse mingi wifi juhitavad või yeah, see juhitavad. Mingi vapsi lamp nagu lihtsalt yeah. sõidavad, kuridi mööda linna ringi. Kuhu nad sõidavad? Jah, jah. Kõsed on taksod, ei ole. Osad neist on taksod, aga osad on täiesti suvakad. Äkki need on Uberid. Ja siis mul oleks tükk aega, et leida auto, kus on päris inimese, sest ma saaksin teha nagu päris tüüpilise GTA liigutuse, et mingi ka välja seid võtas auto. Välja seid, jah. Nee. Plus see taksomissiooni tegid ära või? Milline see taksomissioon oli? See, kus sa pidid need taksud jälitama ja mingit allalaadi on mingit jama nende sees. Mul pole õrna aimegi, ma ei ütleks, et ükski neist missioonidest on mis meelde jääb. Ei ole hea. Võibolla või see kuridi mingi seal pagulaslaagris käimine. Sest see oli kuskil seal suur kuridi väli kuskil linna keskel. Jah, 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 seda küll. Ja siis peale seda oligi see teema, kui ma tulin sealt välja ja siis järgmised pool tundi lihtsalt ajasin autosid ummikusse ja need plahvatasid. Siis ma vaatasin seda. Ma proovisin ka seda. Mul meeldis see, et isegi võimud ja seal mitte siit tegaru, kes selle taga on. Jah, jah, lihtsalt what the fuck, kui mingi üks püssiga tüüp tuleb, jookseb mööda tänavat ringi pea laiali otsas, nagu mis toimub, appi. Et see oli suht fun. Plus ma olin nagu Nad ei olnud veel plahvatanud, ma olin hunnikusse, nad ei olnud jätnud, siis ma tegin missiooni ära, tulin tagasi. Tee oli põlenud rususid täis, mis siin juhtus mingi? Ah jah, mina juhtusin, no selge. Jah. Nüüd tõenäoliselt plahvatasid. Aga need taksomis, üks taksomissioon oli kumbes niimoodi, et jälita taksot ja lae midagi alla. See on see, et mängustruktuur, ma kujutan ette, kui nad disainisid seda missiooni, on see, et sa pead jälitama neid piisava kiirusega, et alla laadida infot. Mm-hmm. Mul oli see, et lähed autoga selle takso juurde, kogu aeg vajutad kuu tähte. Ja suunad seda vastu seina
seda autot, ta ei saa mitte kuskile liikuda, siis sa seisad selle taga ja laed ära oma info. Ehk siis kui nemad võibolla ideaalis nägid ette, et sa jälitad autot mööda tänavat, siis mina seisin ühe koha peal, surusin seda autot äkkimisega vastu seine ja võtsin laadisin info alla. Nice. Ja see on see, et okei, te nagu lõhkusid ise ära oma mängu, sest te lubate mõned asju teha. See on hea. See on pigem positiivne. Ja muidu on see, et taksuse tänaval väga ei ole. Ja kui takso missioon tuleb, siis on see kõik kohad, et taksuse täis mingi, issand jumal. Sa saad aru, et sinu jaoks loodud selle koha. See T-Sec lihtsalt organiseeris, et kõik suunati ühte kohta. Ja. Aga ei, ma teen ta läbi enne, kui ma Valhallaga nagu jätkan, sest ma teen need kõrval, põhistoori nagu teen ära. Ma ei saa, et see väga palju veel mängida on, et see 35% on ilmselt väga petlik. Mm-hmm. Sest 18 tundi 35% ma annan, et see on lihtsalt see, et 60% mängust on tegelikult lihtsalt need kõrvalmissioonid ja mingid lisategevused ja mitu riideset saad selga pannud ja mingis üks. Mm-hmm. Suht, jah. Rääkides halvast autojuhtimisest ja sõidukite jälitamisest, siis Autobahn Police Simulator 2 on selline fantastiline teos, ütleks lausa virtuaalne taies, kus sa siis saad kehastuda Saksa kiirde politseinikuks. Nagu alarm für Cobra Elf, jah. Nice. See Miir ja kõik need teised tüübid, kes tema kõrval on olnud aastate jooksul. Sest need on vahetunud. Teist ma ei mäleta, jah, sest jah, täpselt. Sest need on vahetunud. Ja siis põhimõtteliselt kogu Atom... see... Atom... Ah? Artyom või Atom Egojan oli selle Simiri nimi. Okei. Okay. Ühesõnaga, see kogu see mäng on üles ehitud selle peale, et on mingi sõike kõrdi loop kiirteest. Mm-hmm. Ja siis sa sõidad sellist edasi tagasi ja lahendad mingit kõrdi missioone. Ma ei ole väga kaugele jõudnud. Mis missioone nagu? Mitte. Aga esimene tööots oli see, kui ma nagu läksin sinna, kõigepealt ma mingi vestlesin enda ülemustega ja sain mingit valikuid teha seal. Et kas vastad agressiivselt või rahulikult ala sellises stiilis. Esimene missioon oli see, et keegi oli enda kummipuruks sõitnud sellepärast, et tee peal oli mingi laua jupp naeltega. No keegi oli visanud selle sinna. Ja siis ma sõitsin sinna mingi tükk aega ühtepidi, siis ma sõitsin sealt veel edasi, kuniks ma sain ümber pöörata kuskilt mingi ülekäiga kohalt. Ja siis ma sõitsin tagasi ja siis ma sõitsin uuesti tagasi sinna kohta, kus ma alustasin, et see laua jupp üles võtta. Väga stimuleeriv. Väga, väga rewarding oli see kokemus hea. Ja muidugi üldse ei aita ka, et see juhitus on suhteliselt puine rämps ja selle mängu kaadrisagedus oli absoluutselt kohutav, kui ma nagu nii-öelda Xbox One peal. Sest fännid palusid seda, et see mäng tuleks ka Xbox One peale, siis see stuudio tuli vastu. Ja see on tulemus. See on tulemas, jah. Ja siis ühesõnaga, kui ma alustasin, ma käisin seal kuridi politseijaamas ringi ja siis see kaadrisagedus oli ja kaamera liikumine koos olid nagu niivõrd rõvedad, et ma peaaegu oleks ketti panud. Wow. Mul oleks suht alb. Motion sickness. Yeah. Midagi, et sa nii tundlik oled. No tavaliselt ei ole, aga Autobahn Police Simulator 2 tõi esile... Pane propsima. Tõi esile tundeid, mida ma reeglina ei koge. Wow. Aga kuidas see kiiruse tunnetus on? Halb. Ma kujutan ette jah, kui sul FPS-i või kaadrisagedus on halb. No sellel on mingi kuridi, ma vaatasin, et autol oli mingi 200 km tunnis, siis ma sõitsin ikka täpselt samamoodi nagu kuridi 50 km tunnis enam-vähem. Kõrtan, et Saksa kiirteed on ju, autobanid on ju legendaarsed selle koha, et mis kiirused seal on. Et... See mäng on ka legendaarne. See on legendaarne mäng. Mängusel on põhirõhk sellel, et see kiiruse tunnetus oleks hea. Jah. Ja aga ei olnud. Jälitamisest siis üks missioonidest või noh, väga vähe oligi enne kui ma lõpetasin, see oli mingi võibolla järgmine ülesanne oli öövahetus, mis algas niimoodi, et ma läksin seina juurde, vajutsin nuppu ja juba oligi öö. Ja siis sõitsin kiirteel, mõõtsin ühe auto kiirust tema taga sõites ja kui sa kellegi taga ei sõida, siis kogu aeg annab sulle mingit veateadet, et sa ei saa kiirust mõõta. Ja siis järgmine missioon oli mingi liikluskontroll ja mul pole tõrna aimegi, kuidas seda teha ja siis mõtsin mängu pooleli. Hmm. Kuskil lappasin menüüsid ja otsisin mingid juhendid ja siis mingi abivahend oli see, et tee liikluskontroll. Ja siis mõtsin, okei, okay. How? Aga nad ei vastanud mulle. Okay. Also see näeb kohutu välja. See ei näe välja nagu Xbox One mäng. Ma loodan, et maksis sulle üsna vähe. Ei, ma küsisin selle otsearendajalt. Ma sa saad öelda, et mängi põlema ennast. Ma saan öelda, et vabandust, see ei ole aksepteeritav. Ah, et ei, väike meeskond tegis üks nunnu indie mängu või? Mm. Ei.
ei, aitäh. Aga kui ta väga kallis ei ole, siis ma võinselt... Võtta, vaatame, äkki ma leian. Steamis prooviks teda võibolla pool tundi, see on kohe refund teha. Ma arvan, et ega sa rohkem ei saagi mängida. Võtta, vaatame kohe. Üle pool tundi saagi mängida. Steamis näitab 60. Mixed. Recent reviews, mostly positive. All reviews mixed. Võtta, kas Kobra 11. Ka mängi tehtud? Kindlasti on. Jah, ise küsib, ise vastab. Raudselt on. Ja no, see on nii pika ajalooga ja siim on jookseb vist. Uued hooved tulevad. Ja Atom Egojan või Semir Kerkjan või mis ta nimi oli. Siim on ja mängib seal teda põhitüüpi. German television series Alarm für Cobra 11. Legendaalse muusika. See etes küll omal ajal mulle Sasha Kirdest nagu mingis tohutus põrgus. 25 hooaega. 360 episoodi. No jah, see Vabred ilusad on mingi 10 000 hooaega ja 500 000 episoodi. See on ikka päris korralik, jah. Ja vaatame. 25 hooaeg algas september 12.2019. Aga läbi pole veel see vist saanud. Mis on juba? Võt. Ja siis viimasena saame Allaniga rääkida Apex Legendsi 7. hooajast, mis just algas. Uus kaart, uus tegelane. Uus kaart on väga segadus saav. Ja mingi pilves taevas hõljuv linnak, kus on hästi avarad väljad ja saad kus mingi... Kus saab sõita. Kus, ja saad mingi hõljuk sõidukiga ringi paarutada. Wow. Ja siis Stenni tap. Ja. Alla läks mingisse hüppesse ja siis seal hüppe lõppes sellega, et seal lihtsalt auk keskel. Ei olnud piisalt palju hoogu. Tema... Kuna ma sõitsin, ma ei näinud, ma vaatsin, et toh hüpekas on, et paeks siit nagu boostiga edasi ja siis aga kiirus oli ikkagi liiga väike ja siis see sõidu kukkus alla. Mina ei nellu muidu. Ja mina olin natuke kehvamis situatsioonis. Ma ei saanudki aru, kuidas sa surma said, kas said selle auto alla või? Ei, ma olin nagu selle auto peal. Said see ikka kõva, mees läksid laevaga põhja. Ja ma läksin põhimõtteliselt, läksin koos laevaga põhja. Ma ei olnud ka mingit alust eeldada, et ma lõpetan nagu seal augus. See oli jah, siuke koomiline. Ja. Aga nüüd on, mis saab rääkida Apexis, on see, et vähemalt konsoolidele on nüüd lõpuks HDR pandud juurde, mis teeb selle mängu palju ilusamaks. See on kohe nagu silmaga tajutav. See on silmaga tajutav, sest pilt on veits erksam nüüd. Enne ta oli siuke pigem tumeda pool, aga nüüd on jah, siuke erksam. Jah, uus tegelane on siuke veel hetkel aru saamat, kuna suht vähe olen mänginud. See on järjekordne... Nice karakter. Kuidas ma tahtsin öelda, teadlane. Teadlane. No kõik vist on... Hästi huvitav on see, et nüüd on hästi, nagu viimased kolm tegelast on kõik naised olnud. Jah. Jah, on küll, jah. Mis ta nagu põhioskus või relv on, mille... Ta on mingi gravitatsiooni teema, et see... Graviti well või? Ei, ta on mingi kuredi tõukur, mis paiskab see õhku. See on see nii-öelda... Ja siis sa nagu vastaseid sinna õhku paisata või ise ennast nagu vaata, lähed ise nagu sellega ultimate on see, et sa saad põhimõtteliselt vastased tõmmata kõik ühte musta auku. Okei, see on ju... Klassikaline videomängu teema. Üks tegelane veel, kes hüppas ju... See on looba, saab ennast visata nagu selle enda käepõruga kuskile kaugemale, aga... Sa mõtled seda... kellega sina tavaliselt mängid see, vaata, kes see patuudi Optane. Optane on see, kes hüppab trampoliini pealt. Okei. Ja kuidas, no see erineb ilmselt sellest, mis on siis selle uue tegelase hüppamine. No jah, see on nagu lihtsalt me ei tea. Ma ei oska seletada seda. No põhimõtteliselt ta tekitab nagu keerise ühte kohta, siis ongi see, et kui sa ise sinna... Paiskavaiselt otsa õhku. Et selles suhtes, et sellel ongi nagu kaks funksioon, et kas sa taad ise sellega nagu kaugemale hüpata või siis sa saad vaenlase nagu kuskil laajal hõljuma panna. Et see on nagu siuke variant on. Internetis käivad või noh kurdetaks, et Battle Pass rikuti ära, et nad tõmmasid mingid nad muutsid seda süsteemi seda ja siis mingid ülesandeid muutsid raskemaks ja saad vähem nagu mingi punkte tagasi selle eest
ja siis nii ongi, et tavaliselt oled nagu kõrgemal levelil praeguseks mängimiseks, siis nüüd ollakse suhteliselt madalad ja kurdetakse, et ei jõua lõppu. Aeglustasid selle punktide või XP siis teenimise hoogu. Põhimõtteliselt jah. Ja siis nad lubasid vist selle ära fiksida tulevaste nädalate jooksul. Aha. Aga nüüd üldse, et nad crunchi ei tee, nii et siis peab ootama. Aga ma lugesin jah, mingid pealkirjakesed läbi, et nad meelega umbes niimoodi, et vaadake neid tüüpe seal Poolas, mis nad teevad oma inimestega. Mis ta ei tee. Voodake. Aga millal siis mehad tulevad? Ima seda teeb. Äkki mõne special eventi käigus. Nad ikka aegalt teevad mingid eri mängulaad ka sinna. Ja siis vahem oli mingi event, kus sa said wallrunnida. Vist oli jah. Ja. Aga nad võiks selle nagu konstantselt sisse tuua. Nii. Vajatele. Kaardid nagu nii ei ole nagu väga selle suunitlusega. Mm. Eriti see uus. Seal kuradi wallrunnid mingi kahe seina peal maks. No jah, seal ei ole väga kuskil joosta. Mm. Aga jah, ei, selles võtse jätkuvalt tore, et nad nagu viitsivad selle mängu sisse nii palju aega ja ideid panustada. Mm-hmm. Aga tõenäoliselt vaikselt hakkab hääbuma see huvi, eriti kui Battle Pass nii ludri on. Jah, pluss veel see, et kuna nii palju uusi mänge peale tuleb. Jah, eriti siis... sellepärast. Ja samas uusi selliseid first person shooter... Call of Duty tuleb ka? Royale... Call of Duty tuleb, jah. No sellega ei tule uut Battle Royale. No ei tule, aga nad, ma ei mäleta, millal nad Warzone'i Battle Royale teemaliseks, või Battle Royale Cold War'i teemaliseks lükkavad. Aga see pidi ka juhtuma, jah. Mingil hetkel. Kurat, ma ei teagi. Kas peaks ostma selle Cold War'i või mitte? Ma ütlen samamoodi siin. Cold War'i. Ma saan, järgmine saate saan sellest muljetada. Ma ei ole veel ka päästikule vajutanud nii-öelda. No ma multiplayer nii mängi selle siis, kuna mind üldse ei juhuta. No ma sellepärast nagu Call of Duty tavaliselt ostangi, et ma mängin enda peaaegu 100 tundi mängin multiplayerit ära, siis ma unustan selle üleend aastaks. Mm-hmm. Et esimesed pool aastat ma mängin seda ja siis... Never again. Yeah. Mm-hmm. Modern Warfare oli ka väga tore need kuu aega. No jah, küll see mõte, kus ma hakkan story nagu mängimise pärast, maksma mingi 60 eurot. Võt seda storytaks küll kogeda. Tunnen, et see võib olla lõbus. Plus nüüd mul on uut kaarti vajama, et see jookseb mulle ette üle. Jah. Allan, kas ja. Cloudpunki kohta on pikemalt heietada või lihtsalt... Ütleks nii palju, et põhimõtteliselt ma saan aru, et vist mäng hakkab läbi saama, kuna põhimõtteliselt kogu story kestab nii-öelda ühe öise vahetuse nii-öelda, et siis mul on juba pidevalt nagu korrutatud seda, et ära muretse, sinu tööpäev on kohe läbi, et tee need mõned asjad veel ära ja siis võid nagu... Tee need nõmedud asjad ära. Ja, kus juures ma ütlen ausalt, et mitte ükski missioon selles mängus ei ole nõme. No, isegi need kõrval. Jah, isegi kõrval missioonid pluss see, et need aja peale missioonid, kuna sul on iga nagu selle tegevuse jaoks ikkagi piisavalt aega antud, pluss see nagu liiklus seal mängus ei ole nagu segav. Mm-hmm. Et sa saadki nagu enda selle hõljukiga nagu tästi sinna taevasse ära tõusta, siis sa rahulikult edasi sõita. Noh, nendel hõljuk maanteedel ei ole mingit koostus sõita. Ma ei tea, kuna siin teilmine saada ei anda, et ma ei tea miks, aga mulle see story reegelt meeldib, nagu tõsiselt hästi kirjutatud lugu on see. Jah, ei ma olen siin nagu nõus, aga... No ta, selles suhtes, et ta vahepeal nagu annab mõista, et ta on ikkagi nagu indikas, et ta ei ole nagu siuke suure stuudio tehtud mäng, aga ma ei tea, nagu miski on seal nagu nii reegelt teha, mis mulle meeldib. Võibolla see nagu lugu või noh, loo nagu süsee, see mulle võibolla väga korda ei läinud, aga küll aga see, kuidas need karakterid, et eriti see, tema see koer siis, on üles ehitatud ja mis nende taust on, mis need teiste tegelaste taustad on, mis seal nagu mõtlengi, et toimub. See nagu iga nagu tegelase taust on nagu kuidagi koorub üli hästi välja. Et need on hästi tehtud, aga võibolla see selline üleüldine ark, et mille suunas need tegelased nagu liiguvad või kuidas see lugu nagu kokku sõlmitakse, ma ei midagi täna sulle öelda. Et see mulle kokkuvõttes, hei, väga... That's first. Väga,
väga sügavalt muljet ei jätnud, aga tegelased ja karakterid, ütleme, kuidas nende areng on toimunud ja nende eriti dialoog nende vahel, kuidas nad arutlevad eriti teemadel, see mulle väga meeldis. Ja ma ütlen, et selles suhtes ta kohati on nagu mäng, mille pool oleks, või noh, mida oleks võinud nagu Death Stranding olla. Et veidi yeah. nagu sihuke lihtsakoelisem transporti või postile nii töötaja. Oleks võinud ka 50 tundi kesta ja et sa saad ringi lennata oma masinaga seal. Ei, isegi kui nagu seda neid tüütud vahekohti Death Strandingus ei ole, et sa saaksidki nagu lihtsalt seal enda pakkidega ringi müüdata, siis oleks nagu see palju nauditavam olnud. Aga see, et sul ongi pandud nende tindi, või kuidas see Henry kirjutas? Tindi kummitused. Et nende eest seal kuidagi hiilima ja siis tõmmatakse sind sinna ikkagi läga sisse ära, siis see nagu oli nii fucking frustreeriv seal. Aga ei, selles suhtes, et indie mängu kohta ma olen nagu siia maani väga, väga, väga positiivselt üllatunud selle mängu osas. Ta alguses võibolla ei jooksis veits halvast, aga noh, hiljand on ikka parandatud teda veits. No põhimõtteliselt mina sain ta hästi jooksma SSD ja siis Nvidia kaardi uuendustega. Huvitav. Ja kus juures mul vahepeal tuli jälle Nvidia update ja siis vahepeal läks jälle mäng perse lihtsalt sellepärast, et graafikakaardi driverid ei olnud uuendatud. Ma ei saa aru, mis teemad sellega nagu on. Mul vist ühe korra ei töötanud üldse tänu sellele. Ma saan aru, kas nüüd meil läks vahepeal halvemaks ja siis tulid mingid need Cold War'i uued driverid ja siis hakkas see minu jaoks selle paremaks. Täpselt sama. Aga neli kaas mängides, ta näeb sealt nii ilus välja, see õhustik, need helid, see muusika, see kuidas see maailm nagu välja näeb, et lihtsalt ringi sõit ees juba sa nagu oleksid lihtsalt mingisuguses Blade Runner ambient music to study and relax to keskkonnas põhimõtteliselt mängis selle sees põhimõtteliselt. Ja isegi jätas selle välja, et need nagu maailmas olevad need tegelased näevad selle voxel graafika pärast, noh ikka suht sitad välja, aga see on nagu suva, et see üle nagu õhustik on nagu hästi ilus. Noh, nad ei näe nagu sitad, sest nad ongi voxel tegelased. Ja. No jah, lihtsalt see, et nad on kõik nii ühe näoga. Et ma olin nii üllatunud, et ta on külgvaates mängi, läksid first personisse, ta näeb nii äge välja first personis, kui sa ringi jalutad, kui sa taevasse vaatad, mis seal taevas nagu toimub. Meenutas mingid metriksid, et see taevas on ära põletatud ja sellised teemad. Ja see autoga first person ringi sõitmine, see on nagu tõesti fantastiline elamus, et sa saad läbi auto põranda, mis on klaasist need alla ka näha, kuhu sa nagu pargid, et sa ei pea üldse kasutama mingisuguseid välis kaamera võtteid aru saada, kus sa oled ja nagu kõik on läbi mõeldud ja ilus ja puhas selline. Aga võibolla olete lugu tõesti nii korda läinud, aga ta on tõesti nagu kõige ägedama, ilusama õhustikuga mäng selle aastal. No loo mõttes selles suhtes, et jah, võibolla ta nüüd ei ole mingi, noh, ma ütlen, et ta ei ole nagu midagi nii erilist, aga samas ta ei ole siuke tüütu, et sa mingi klõpsid selle elu eest seda skip. Ei. Selles mõttes tegelikult on huvitav, et see ongi tegelikult tema kõige suurem tugevus ongi see põhikarakter, see Reina ja see dispatcher, kellega ta suhtleb ja täpselt ja need pöördid, mis seal tulevad. See pöördid tegelikult tagantjärgi mõtlen, et päris huvitavad. Ja pärast jääb mäng nagu selles mõttes. Ja kuidas ma sõnastan seda, ta annab sulle vabaduse linnas ringi linnatelis, kui tahad. Et selles suhtes ikkagi see nii-öelda endgame osa jääb sinna, et sa saad nagu kõrvalmissioone ja asju edasi teha. Jah, põhimõtteliselt jah. See on väike spoiler, aga sa võid story ära teha ja sa jääd sinna ja saad teha kõrvalmissioone, mis sa ei ole enne teinud või üksud need oled kõik juba ära teinud või lihtsalt ringi linnatelisel. Ei, pigem mul nagu oligi see... Noh, ma tahtsin teada, et kas see nagu on või mitte. Okei. Et sellega ei ole mingi probleemi. Et jah, rohkem vist ei ole mõtet sellel teemal peatuda. Cloudpunk on parem kui Cyberpunk 2077. No nii, te kuulsid seda siin esimesena tõenäoliselt. Ütlen ma selle põhjal, et ma ei ole ühte mängu mänginud. Jah, ma ei ole kummagi mänginud, ma võin alla kirjutada. Need olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal uued mängud, juba natukene vaikselt lubasime erinevaid asju, millest räägime. Enne veel kui uudeste juurde liigume, siis level1.ee, sealt võite leida kaks suuremat artiklit. Üks neist on Lauri arvustus The Dark Pictures Anthology Little Hope episoodile ja teine on 10 parimat PlayStation 4 mängu läbi aegade. YouTube.com/level1.ee, seal ootab teid ees Watch Dogs Legioni video loodetavasti
ja no, Andri Stream hetkel juba on seal. Ja Andri Stream on seal ka igaks juhuks olemas. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, Call of Duty Black Ops Cold War, PC, PlayStation 4, Xbox One peale. Kingdom Hearts Melody of Memory, PlayStation 4, Xbox One, Switch. See on see rütmimäng, mille demo ma proovisin, mis oli nagu not for me. Ja Game & Watch Super Mario Brothers kõik ilmuvad 13. novembril. Siis järgmisena on meil Mars Horizon, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch, Mortal Kombat 11 Ultimate, PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X, Xbox Series S, Switch, Stadia ja kõik muud platformid. Ning Sniper Elite 4 jõuab Switchile, kõik need mängud siis 17. novembril ja 19. novembril jõuab PlayStation 5 turule mujal kui eelmises saates mainitud riikides, ehk siis UK's, Euroopas, Middle East, South America, Asia, South Africa. Ma ei ole piisavalt adekvaatne enam tõlkida. Ülemaailmselt, jah. Ja välja arvatud mõnes kohas, kus need jõuavad turule. Siis, kui meil on juba uus generatsioon. Ja siis, kui on juba kõik täitsa möödas. Ja. Ma lugesin mingid Indoneesiad ja mingid sellised asjad. No, Brasiilia on üks põhi omadega pekkis. Aga jah, ühesõnaga, nii on lood. Loodetavasti on siis sõike enam vähem ametlik teine launch ka tehtud. Tuleks hetkeks. Jah. Ja võite praegu minna laegas.level1.ee, seal toimub sel nädalal veel suur soodusmük, ägedat kraami müüakse ja YouTube kanalile võite join panna, siis saate näha meie musta materjali igast asjast põhimõtteliselt. Podcast ja videod ja pese puhtaks. Ja pese puhtaks ja pesu videoid näeb ka. Okei. Okay. Pesemise videoid siis, mitte pesus olemise videoid. Uudised. No nii, kust otsast alustama? Ma ei tea, ma ei ole vist mingit väga konkreetselt järgsusi line-upi pannud. Ma kas lihtsalt... kui PS5 lainel äkki oleme, siis räägime kõigepealt ketta probleemidest. No räägi ketta probleemidest. Et siis üks ketta probleem on see, et sa ei saa nii-öelda avakuupäeval ei saa kohe sinna seda lisaketast sisse osta, NVMe ketast, et see on praegu siis tarkvaraliselt kinni keeratud. Ma isegi seda põhjust ei mäleta, kas see oli lihtsalt see, et nii-öelda oodatakse, kui nii tulevad siis kolmand osapoole tootjatelt need nii-öelda sertifitseeritud kettad välja. Äkki vä? Vist oli jah, selle pärast. Ja siis noh, mingis mõttes on see natukene kurb, aga no mis seal ikka, et esialgu ma usun, et see palju see oli 667 giga oli vaba. 667, jah. Et no see esialgu vast veab ikkagi mõnda aega välja. Välja arvatud siis, kui sa nagu ostad absoluutselt kõik launch mängud, ka need, ja. Mis on juba aastaid teiste platformide laulama saanud, aga sa mõtled, et fuck, ma tahan just PlayStation 5 peale Dead by Daylighti, mind ei huvita. Ja siis sa ostad selle sinna. Ja Fortnite peaks ka proovima PS5 peal. Sest see pidi uus see tulema. Ja siis teine probleem on see, et sa erinevalt siis Microsoftist, kus saab välisele kettale nii-öelda endaga next-gen mängu kopeerida, ehk siis nagu hoida teda seal, et sa ei peaks uuesti alla laadima, siis PS5-l seda kahjuks teha ei saa. Et see on ka siuke, et PS5 peal siis ikkagi ongi väline kõva kettas mõeldud ainult PS4 mängude jaoks. Mis on ka veits siuke... Aga see võib veel siis hiljem ikkagi lahendus tulla. Vähemalt praegu, jah. Praegult on see, jah. Et selles suhtes veits nagu tobe on, aga no, ma ütlen, et pole mitte midagi teha. Pigem oleme üldse õnnelikud, et me neid konsoole näeme ja katsuda saame. Aga Xboxil on ju kohes see posta mingisuguse 150 euro või 200 euro. See on 260 eurot on see kaart. Damn! See on kallis. Ma mõtlesin veel enne, kui ma teada sain, et ma saan väga kiirelt enda Xboxi kätte, et siis ma mõtlesin, et ma jõuame raha koguda selle jaoks, et ma saaks laienduskaarti kasta. Selle siigeitu, jah. Aga kui ma seda hinda nägin, siis ma mõtlesin, et kurat ikkagi nagu peagu Series S-i raha
fucking mingi ühe terabaidise ketta eest välja käia on tipa palju. Võttes arvasse, et no, kui ma räägime nagu arvuti SSD ketastest, siis ei maksa enam ammu nii palju. Et... Mm-hmm. Ei no, üleüldiselt isegi kui PS5-le need tulevad, siis kuna need on nii-öelda sertifitseeritud ketad, siis sinna lükatakse ka mingi sott otsa, et sa maksad selle logo eest lihtsalt. Tämä on poe. Aga... 260 on palju. On, see on ikka reigelt palju. Aga noh, ütleme niimoodi, et mina arvan, et esialgu, kui ma saan välisele ketale mängud kopeerida, et siis käib see ka. Ja no, ütleme niimoodi, et tahes tahtmata ma näen, et ega ma kõiki neid mängi, mis mul kõvaketal on korraga anyway ei mängi. Et siis... No kes mängib, ütleme, mingid 10 mängu korraga? Ei. Vahel ikka võib juhtuda. Et no, ikkagi enamus mingi 5 tükki neist on ju sõtti võtavad ruumi. Mm-hmm. Paned tööle võib-olla kord 3-6. No, ütleme niimoodi, et praeguse enam ei saa öelda praeguse, vaid eelmise generatsiooni konsoolil on täpselt samamoodi, et see on nagu aasta vahetus oleks olnud, sa üritad õpid seda aasta numbrit alles. Et sellega on täpselt sama asja, et mul on sinna ropult palju mänge installitud, aga päeva lõpuks on ikka see, et Apex Legends ja siis mingi võib-olla uus mäng. Ja no mul on kuriti aasta algusest kakarat Xboxi kõva kettel, mida mõtlen nagu võib-olla ühel heal päeval ma nagu naasin selle juurde. Tuled siin meelde, et ma pole seda ikka veel kilest välja võtnud. Aga sa oled seda särki kandnud vähemalt. Ja see on mul siia praegultki selles. No näed siis, see on hea teema. Vähemalt maksin 45 euri sellest, et endale kakarotti tee särk saab. Jah. Kakarotti. Ja. Mm-hmm. See oli tore mäng. Ja. Ei, ma usun, selles suhtes... Aasta alguses siis, kui oli korralik Dragon Balli laine. Mm-hmm. Siis kui ma vaatasin, kui ossin endale mangat ka. Terve seeria. Tuletan meelda, et ma olen sinult saadud mangadest ainult esimese osa läbi lugeda. Sa saad vähemalt 3 veel lugeda, need lähevad järjest. Jah, siis on auk sees. Mm-hmm. Aga jah, ütleme niimoodi, et see ketta probleem tuleval generatsioonil on sipa probleem. Praegusel? Jah. on uus generatsioon on kohale jõudnud värskel generatsioonil. Ja, värskel generatsioonil. See on ju, noh, kõik on väga loomulik ka tegelikult, et no, ju mängude suurused on selle eelmise põlvkonnaga on ainult suurenenud vahepeal. Mm-hmm. Et viienda uue põlvkonna siis eesmärk ongi see, et üks eesmärkidest oli see, et mahutada ära nii kõik. Aga ilmselt, et see tule selle ülesandega hakkama. Ja see oli saagi olla mingi 10 terabaitist ketast ühes konsoolis. Aga nii palju oleks vastu tulla, et sa võid ükskõik mis ketta sinna külge panna ja lükkad sinna mängud. Muidu ma saaksin osta 200 euro ja võibolla 3 tera endale kokku või 4 tera. Tajambue! Ei, see ei saa. On see võimalik vist? Osta 200 euro eest 4 tera ketas. Jah, loomulikult. No selles suhtes pöörleb ketas. SSD-t sa saad võibolla maksimaalselt 2 terase. Aga no, ikkagi, kus juures Digital Foundry tegi testi, et kui sa paned Xboxile välise SSD külge ja paned One'i mängud näiteks sinna, siis see nagu laadimisaegade vahe võrreldes sellega, mis ta sul näiteks sisemisel SSD-l on nagu nii marginaalne ei ole. Okei. Et ikkagi noh, veits kiirem on, kui nagu vana One'i peal mängida, sest ikkagi see data liigub uue protsessori ja ketta vahel kiiremini. You win some, you lose some. Aga rääkides lose some'is, siis Square Enix. Ei, me ei ole veel, see on aastate kaugusel veel praegusest hetkest, et me oleme PlayStation 5 laine peal. Üks asi on see, et selgus, et PlayStation 5, mis on suhteliselt chunky boy, oleks saanud tegelikult veelgi suurem olla, sest esialgsed disainid ütlesid, et see on veelgi suurem. Mis asja? Ongi nii, ma vaatan kohe. Siin oli kohe täpsemalt räägin. See on sellest külmikust vahepeal. Külmiku Xbox. See oli Xboxi oma, aga esialgne jutt või noh, meem ütleme vastab tõele, et enne pidi olema külmiku suurane. Designer Eugene Morisava andis Washington Postile intervjuu ja siis esialgsed ja plaanid olid, et see on tunduvalt suurem. Okei. Okay. Kas mingi pilt ka on seal või ei ole? Ilmselt seda meile nii pea avada. Kurat, aga kui see konsool praegu püsti olla, see on mingi 40 senti kõrge või? Umbes niimoodi vist oli. Mida võib olla?
In the beginning, when I started drawing, it was much larger, even though I didn't know what engineering was going to do. It's kind of funny that engineering actually told me it's too big, so I actually had to shrink it down a little bit from the first drawing. Mm-hmm. Nii et jah, see on naljakas. Naljakas tidbit lihtsalt. No see, vaat selles suhtes ongi, et miks see Xbox on näiteks selle tornikujuline, noh, siuke pisikene torn, ongi lihtsalt see, et kui see nii-öelda ema plaat kokku panna, siis ta on umbes sama suur kui PS5, aga nad lihtsalt tegidki selle, nad tegid selle ema plaadi pooleks ja siis panid nagu selle kahe kambrilise süsteemi tegid sinna. Et muidu ta oleks ka siuke chunky boy olnud. No mitte, et ta praegult ei oleks. Jah, yeah, mingi siuke. Aga nüüd ta on lihtsalt nagu nii pidi. Ma vaatasin mingit videot, kus inimesed olid pannud pingpongi sinna õhuvoolu peale hõljuma. Mm-hmm. Pingpongi palli. See on naljakas. Tore, tore, et tehakse pulli. Ja viimaseks, kui varasemalt või noh, ma ei tea, millal see viimate oli, kui nad ütlesid, et õigemini Sony ütles, et neile lähevad generatsioonid korda, vastuseks siis sellele, et Xbox paiskab enda mängi igale poole. Mm-hmm. Siis nüüd on vaikselt jutud liikumas selles suunas, et vähemalt esimese 3 aasta jooksul üritatakse võimalikult palju PS5 mängega PlayStation 4 peale panna, et see üleminek oleks sujuvam. Mm-hmm. Ja aitaks siis vanematel või noh, nii-öelda sabas sörkijatel mm-hmm. ka uuele generatsioonile jõuda. Jaa, aga samas on tegelikult on see mõistlik, kuna PlayStation 4 müüs nii palju mm-hmm. ja hetkel ju PS5 saadavus on ikkagi suht nagu problemaatiline. Et siis pigem ongi nagu tore, et neid PS4 omanike nii-öelda ei jääta siis vähemalt Sony enda mängu stuudiote mängu. See oleks väga rumal nagu nii. Mm. Et ma arvan, et me saame veel PS4 peal Ragnarokki näha, siis noh, kindlasti näeme ju seda Horizon Zero. No, Horizon, jah. Ragnarokk pidi tulema millal nüüd? 2021 võibolla. Ei, ma ei tea. Seda ei ole kindlalt ei veel öeldud, aga mis on mingi viimases ühes reklaamis olid Gran Turismo 7 ja Ratchet & Clank 2021 esimeses pooles ja siis Horizon Forbidden West teises pooles. Mm-hmm. Ja. Et need on nagu nii-öelda ametlikult välja öeldud, niisugused laiemad aknad. Mm-hmm. aga mitte spetsiifilist kuupäevad. Mm. Vist oli 2021 Ragnarok alguses. Või noh, esialgu vähemalt. Jaa, aga noh, 2022 oleks juba julgem pakkumine vast. Eks see hoiaks selle koha pealt, nii see muutus ka tänu sellele koronaviirusele. Mm-hmm. Juba nii paljud inimesed maailmas on kannatavad selle tõttu nagu majanduslikult. Mm. Eks see on siis kindlasti nende prognoosidele ka väga suure põntsu selle koha pealt, kui suured tuleb müüginumbrid. Et ei ole just väga palju inimesi võibolla. Jah, et sul on nagu selline safe bet panna masinale, mis on actually hästi paljudes kodudes. Jah, et väga paljud pered ei saa endale maimukesed kinkida uut konsooli, sest lihtsalt isa kaotas töö, ema kaotas töö ja ma ei tea, poeg kaotas ka töö. No, just, et selles suhtes... Maimukesel... kaks last, üks on maimuke teine. Okei, üks. Jah. Technicality. Jah. Et selles suhtes jah, et sa nagu ei jää nagu rahast ilma ikkagi. Et jah, sa saad täpselt. Müüa seda sama mängu, lihtsalt ta ei tule sul nagu uuele generatsioonile. Ega nüüd PlayStation 4 müük ka nüüd järjestult, ma ei usu, et päeva pealt mingi meeletult langeb. Et inimesed ikka ostavad edasi, kuna ta on soodsam lihtsalt ja eriti järel turul. Yeah. Ja mängude müügi arv saab ka nüüd suurem olla tänu sellele. Mm-hmm. Aga mis oli nagu see PlayStation 3 ja 4 nagu ratio, et millal oli, millal ilmus see mäng, mis tuli viimane mäng? Mis tuli korraga nii PlayStation 3-le kui no jumal, seda mäletab. Ma ütleks, et suurtest mängudest võis olla Metal Gear Solid äkki. Aha, ehk siis mõtled Phantom Paini. Jah, Phantom Paini. Phantom Pain. Ma arvan, selles suhtes on hetkel siuke, mida ma nagu kindlalt tean, mis üks endast oli. Et see oli 2015 tuli välja mõlemal konsoolil. Ja 4 alustas ju 3, eks? 13 tähendab. Jah, alust küll. Hiljem siis. No vaata, siis on kuba sama aken, ma arvan. Mm, tõne, jah. No, siis jah, 2023 on siis viimane. Ennustavad enam vähem sinna kanti. No loogine on oleks, sest ilmselt ega me veel tuleval aastal ka seda koronat nii-öelda koronast lahti ei saa ja ega maailm kohe ei taastu ka sellest. Ei, no sellega me ilmselt elama. Aga Demon's Souls? Kas see kohta on midagi teada, et ta ühel hetkel võib tulla siis PlayStation 4-le ka? Mida jah.
Ma ei usu vähemalt nagu nende piltide videote järgi, nagu nad seda väga enam ei suru vist alla poole. Kui siis äkki, kui nad saavad lihtsalt... selle 1080p ja 30 kaadrit? No jah, nagu nende lause oli see, et võimalikult palju, mitte kõiki. Ehk siis nad pigem meelda, et keskendunudki sellistele, no, nagu need juba praegused on olnud Sackboyd ja Miles Morales, et mida nagu on kannatab panna vaata. Mida veel kannatab teha, näiteks Take Two'l on hästi palju raha ja siis nad ütlesid, et me ostame Codemastersi ära. Codemasters, kes on siis Dirt ja Dirt Rally ja F1 seeriate poolest tuntud, nende eest maksti $994 miljonit. Wow. Pole päris 7,5 miljardit, aga vähemalt peaaegu 1 miljardi ligidel. Ja siis tuleb Phil, et poisid massime 2K ära. Ja, ja. Watch this, nagu lihtsalt tuleb. See on see, et nagu eBay sa oled mingi vajutad siukse bossi näoga lihtsalt seda buy nuppus ja Phil Spencer istub kuski laua taga. Buy it UK. Ja. Codemasters enne oli siis nagu täiesti eraldi Codemasters oli ise seisev hea, sest ja nagu eelmisel seal... aastal ostsid selle Slightly Mad Studios ära, kes Project Carsi tegi. Ja. Et see on see, et sa arvad, et sa oled suur kala, aga alati on sinust veel suurem. Ja. Klassikaline laks. Tuleb pimetusest põhjast. Raha number on ju kena selles mõttes, et posid said endale boonuseid maksta ja võibolla töötajad ikka midagi sealt. Codemasters saab teha nüüd Midnight Clubi. Mille viimane osa ilmus aastal mine emmi. No täpselt. Mingi 2003 äkki või? Ei tea, võibolla, aga see on teoreetiline võimalus. Ja siis Take Two saab välja anda uut Fast & Furious. Issand jumal. See oli... Peaks seda mängima aastal. Me juba hiljuti tegime seda, et mis loetlesime neid stuudiad, mis kuuluvad kõik Take Two alla. Ei tea. Tegime seda vist Microsoftiga. Vist Microsoftiga, jah. Mis Take Two alla nüüd kuuluvad? No, Codemasters... No, 2K Games, Rockstar, 2K Sports on neil põhimõtteliselt. Need suured asjad. Aga nüüd... Artis asjad, 2K Games ja Take Two Games. No, Take Two on see üleüldine. Jah, täpselt. Ja siis... Jah, ühesõnaga jah. Jah. Ostate asju. Hästi palju ostate. Jõulukinkelis. Hästi palju makstakse ja mingi uueks aastaks, mingi märtsikuuks saab tehing tõenäoliselt... tehtud. Okay, no nagu kus. Ikka, et suured numbrid siis läheb veits aega. Raha lugemisega. Jah, see on see, mille peale aega lõpetud. No, nagu... Üks saava lette nii vahe, sentid. Jah, nagu Ameerikas hääli loetakse. Jah, see on kuskil jäämise päeva hommikul leitakse. Kui ma leidsin tiivenad veel ja mõne hääle. Kura, Trump ikka ei võitunud. Me vahepeal alguses rääkisime sellest, et siin keerlesid kõlakad, et Cyberpunk 2077 võidakse uuesti edasi lükata. Ja siis nüüd nad on nüüd viimane nii-öelda uuendus oli see, et nad panid Twitterisse selle profiili või no sinna kuridi päise pildi, et detsember 10. Ja täna läksid laiali isegi neili, kes pole ette tellinud Cyberpunk 2077, said enda PlayStation 4 siis notificationi, et kus siis CD Projekt annab teada, et sa võid alati oma pre-orderi siis canceldada, kui sulle ei meeldi see, et ma olen edasi lükkanud 10. detsembri peale. Palju või siis seda kohe signaalinud, mingi oota mida, lükkate veel edasi või? Aga õnneks mitte. Aga mul isegi vend sai, kes tellis selle mängu oma sõbrale. Ta kas kohe mõtlema, oota, kas Ironix sidus minu nime, minu konto kaudu kuidagi eeltellimusega ära? Et miks ma sain teate? Ma arvan, et lihtsalt on lihtsalt nagu sõike everyone'i panna. Jah, isegi neid, kes pole kunagi selle peale mõjud, et võiks endale tellida selle mängu. Sa näed välja inimene, kes võiks mängida Cyberpunki. Aga siis... Me oleme sind kaamerast jälginud. Aga siit praegu reidi see turundusjuht või keegi selgelt sotsiaalmeedias ütles, et see oli lihtsalt mingi pildivahetus, et see ärge lugege sinna midagi sisse, et me ei hakka midagi canceldama. Nad on seda enne ka rääkinud, me ei usu. Ei. Sotsiaalmeedia vend on, ei, okei, see kord nagu päriselt ma võtan mürki, siis järgmisel peal, fuck. Ma pean seda võtma. Tõb live feedis enne seda tapus. Ja. Aga eks see Cyberpunk juba on niigi niimoodi, et ma olen varsti suku tunne ka, et mõned inimesed juba on... See on naljaks. Valmis võibolla selja pöörama. Nad ei vitsi ära oodata enam. No, okei, mõned inimesed on juba surma ähvedusi jaatnud, see mõttes me oleme oma selle piiri ületanud juba. Aga paljud ei vitsi, et meil Hendi kommenteeris ka, et on väga pettunud ju.
sellest pidi sellepärast Death Strandingut hakkama mängima. Come on, nagu, milliseid offerdusi tehakse selle mängu nimel. See on aga, ikka jõhker. Kas me sellest rääkisime eelmine kord, et see CD Projekti president pidi hiljem vabandama selle eest, et, et ütles, et crunch on pohvi. Ta ei olnud seda niimoodi. See on... No see on üleüldine point. Aga nii, et, et see ei ole nii hull. Jah, ta vabandas, jah. Ja vabandust, et ma ütlesin, et see ei ole nii hull. Toon on kogu aeg olnud, et keegi ei tee krantsi vastu oma tahtmist. Mm-hmm. Et kõigile on makstud, kõik teevad seda nagu vabatahtlikult, aga siis andi pärast mõista, et see on nagu okei, sunniviisiliselt vabatahtlikult. Mm-hmm. No, tegelikult see on sunniviisiline selle kohal. Põhimõtteliselt küll, jah. Et isegi kui sa saad raha selle eest, aga sul kestakse kontoris olla või no, projekt lõpetada eeselt. Aga inimesed Twitteris ütlevad, et, et nemad teeksid hea meelega crunchi, kui nad saavad töötada mängu kallal ja nad saavad raha sellest. Seda see saa nii hull olla. Nad arvavad. See saa nii hull olla. Jah, muidugi. Jah, et see, noh, meie kui osa publikust mõtleme küll, et issand, see on nii oodatud mäng, et muidugi me tahaksime seal töötada, hingega töötaks. Aga sa oled mingid 5 aastat seda juba crunchinud ja sul on elu ja ma ei tea, lapsed ja pere ja mingi maja laen ja, ja sa ei saa kodus käia, sa ei mäleta oma naise nime enam, siis nagu see... Sa ei mäleta, kus elasid. No täpselt, ei jõua kojugi minna, minna lähed kuskil varsa, siis mõtled, kord. Mm-hmm. Kõik maja on samasugused, nii kui nii. Post-soviet. Täpselt. Et noh, nende inimeste jaoks on see ikkagi töö. Aga see ei ole enam töö, mis on 9 või 8 viieni. See on töö, mis on 9 10 nädala pärast viieni. Okay. Lõpuks kõik, mis on ilus ja kaunis, ühel hetkel muutub lihtsalt osaks tööks ja mõtled, et saaks juba läbi. Mul on jätkuvalt point on see, et pigem nagu ei ole mõtet nagu selle nii-öelda müügi osakonna poolt ei ole mõtet ka seda nagu mängu reiget haipida, vaid see võiks pigem olla nagu see, et me teeme selle mängu valmis ja siis kui nagu see on juba lõpu sirgel, siis me hakkame nagu mingit sellest nagu eelhaipidega, mitte nee. See, et rahvas on mingi fucking 2 aastat juba kuradi kringliks ennast haipinud ja siis ütleks, no, et 10 kuu pärast saata. Selles mõttes, et see oli praegu ka lõpusirgel enne kui seda lukati. Yeah. No jah, see oli kuldse plaadi peal. See oli nagu enam rohkem lõpusirgel, sa ei saa olla põhimõtteliselt. Oot, siin on muidugi nii palju neid ärilisi valikud, et see CD Projekt Red ei ole enam ammu vaata väike stuudio ega väike levitaja ja nad on ju börsil ja neil on nagu aksjade ja aksjade väetus peab tõstma sellega, et sa annad teada, et mäng tuleb välja vahepeal, see langes ju börsi väetus. Ja, korralik ta sellele, et nad edasi lükkasid. Et juba see otsus, et, mille, et laseme esialgu kevadel välja, oli juba äriline otsus, et see ei tulenud, ma üldse pole veendunud sellest, et see tulenud sellest, et me teame, mille mäng valmis saab. Mm-hmm. See tuli see, et ma nii menn ütles, et selleks ajaks on valmis vaja. Mm-hmm. Okay, ja eks see Corona andis ka muidugi põntsuma, sest täiesti veendunud, aga pigem tüübid võiksid öelda, et ta ei tule 10. detsembril välja, võiksid öelda, et see tuleb siis välja, kui ta tuleb välja. Mm-hmm. On keik. Et siis me ei pea enam ootama ja nad ise kannab praegu teada, et sa võid tuletad meelde rahval, et sa võid canceldada, kui tahad. Et see on, see on, see on nagu veits ohumärk. No on küll tegelikult, jah. Kui ta teete, et sa tuleb... No see on ka form of publicity. Mm-hmm. No jah, aga kui ta teete, et sa tuled koju ja paned PlayStation 4 tööle, sa peab teada, luad esimest lauset, et sa võid canceldada pre-order, siis mingi, oota, mida? Ah, ja hakkad kogu teksti lugema vaatud. Ah, mis isegi okay. Teadnud, et ma tahtsin seda teel tellida. Aga võib-olla aga... nüüd tahan. Mm-hmm. Selleks saad canceldada. Jah, et ka lihtsalt selleks. Yeah. Võt, 10. detsembri siis loodetavasti siis saame rääkida sellest. Yeah. Räägime siis, kui see väljas. Jah, loodetavasti. Siin saates enne 10. detsembrit rohkem Cyberpunkist ei rääkida. 10. detsember on 4 päev. Siis fuck, see on veid sitast. Ei no, 9. kui me saadet solvestame, siis me saame juba suht kindlas olla, et see mäng on väljas. No, mine seda. Mis veel varsti väljas on, on Mass Effect Legendary Edition, mis sisaldab kogu triloogiat, üksikmängu osa spetsiifiliselt ja kõiki DLC-sid. Mm-hmm. Ja ilusamana. Ah? Kenamana. Kenamana, jah. Kõik kellad ja viljad järgmise aasta kevadel 2021 PC, PlayStation 4 ja Xbox One ja siis töötab ka nüüdseks praeguse generatsiooni peal koos vajalike täiustustega.
et see seal parem oleks. No. Ja uut Mass Effecti tehakse juba. Selle kohta näidati ühte pilti. Kes seda? Mingi üht teaser pilt oli. Andromeda 2. Põmste. Me kõik oleme BioWare's nii pettunud, et mul on selline tunne, et Andromeda! Enne ei usu, et see remaster neil õnnestub, kui see käes on. Võibolla ongi vaata mõnusam, et sa nagu ei oota seda mängu, kui sa seda mängid. Sa nagu hoiad, nii, hoiad latti nii madalal, kui veel vähegi olla, saab seda ainult positiivselt üllatuda. Mis see oli? Kuskil üks päev ei mulle silma, et Anthemile vist tuleb next gen või noh, nüüdseks juba praeguse geni mingi patch ka. Et... Kas nad on selle mängu valmis saanud vahepeal? Kas nad ei ehitanud seda, kas nad ei ehitanud seda nagu... Kuule, ma arvan, et mitte. See ümber ehitamine pooleli siimaani. Seal ei ole vist vahepeal üldse uuendusi olnud. No ma ei tea, juulis nad võtsid alles juba tuled maha. Ja siis samal ajal osa BioWare meeskonnast teeb ju Dragon Age 4. Detsembris lükkavad Halloweeni kaunistused üles. Juba tiisivad siis uut Mass Effecti, sest me kõik mäletame viimast Mass Effecti ja kui tubli saavutus see oli. Mis on jumal, ma pole seda Xboxi käimagi pand. Kunagi ossi mingi kolme naelaga selle. Mõtlesin, ma üks päev proovin selle ära, et kui kõnd see siis ikka on, aga siis nüüd tuli Anthem vahele. Kas, oota, nüüd peaks EA Play seal Game Passis olema? Jah, see tuli siis salvestamise päevast eelmisel päeval. Eks siis Mass Effect Andromeda peaks ka seal olema? Jah, no selles suhtes too late. Mul on seda Andromedast mängitud täpselt nii palju, kui omal ajal sai selles EA Play seda mängida. Jah, sama. Esimesed mingi tund vist. Midagi siukest, jah. See kuredi sinine tšik tuli ja surus ära oma veidra näoga. Jah, see veidjat erootiline tegevus. Mm-hmm. Aga mul on ta ostetud see mõttes. Ma saan jätkada sealt, kus ma ei nagu siia place poolel. Mass Effect. See pole esimene ja viimane, kui seda on hoidud. Mm-hmm. Siin saates võib tõesti. Aga üldis mõttes. Ma olen traudselt olema teid seda näil. Jah, Henri, ülesanne otsi. Ei. Ärme pane Henrile liiga palju kohustusi. Mm-hmm. Ta niigi ei ole mingit ülesandit meie jaoks midagi teha. Aga see uue Mass Effect siis viie siis teaser pilt, selle kanti mõista keegi kuskilt luges välja, et see seostub nagu Andromedaga, et on siis ikkagi Andromeda sisuline järg. Ja keegi luges välja, et seostub kahega ka? Jah. Nii et mina ei tea. Ühesõnaga see Mass Effect. X-Maze. Jah. Jälle on mingid osad rassid on kuskil teise laeva peal ja siis nad ei ole mängus. Mm. Ah, jah. Nagu Andromeda. See oli päris hea põhjendus. Jah. Äkki nüüd järgmises osas Andromeda 2 on see, kus on need teised rassid. Istub kolm, kus ei ole ühtegi rassi. Jah, seal on ainult... Inclusive siis... Seal on ainult need kredi, need robotid. Ketid. Jah. Jah, täpselt. Ei, neljandas või selles kuuendas mängus võiks mängida ainult nende kõige kolledamate tunnukutega. Need bloobid või? Jah, need bloobid. Mis vaeva nagu suu liikumist ei näinud eriti. Jah. Slow people. See on päris hea, äge gameplay. Rääkides ägedast gameplayst, siis Marvel's Avengers on surnud. On... Ei ole surnud. Veits surnud, veits siitas seisus. No kui see mingi 85 miljonit toodab miinust. Toodab miinust, jah. Enam vähem umbes loeti välja, et 48 miljonit dollarit kahjumit tootis see mäng. Oli mingi väike majandus eelarve Square'il ja siis vaatasid, et kulge, et see osakond, kus Marvel's Avengers nii-öelda lipulaev on, et see on suhteliselt põhjas omadega. Selle seksiooni alla see on siis nii-öelda HD Games osakond, mille alla ei loeta massirollikaid nagu Final Fantasy 14, mis on üpriski populaarne, ega mobiilimängud, mis tõenäoliselt ka nagu pigem ikka toodavad kasumit. Sa tegid valmis väga kõva haibiga mängu. Mm-hmm. Räägitakse, reaalsed müüginumbrid ei avaldatud, eeldatakse, et läks umbes 100-200 miljoni dollari vahemikus arenduse ja reklaami jaoks ja eeldatakse või ennustatakse, et umbes 3 miljonit eksemplari müüdi. Eks siis see on 3 korda 60 umbes? Umbes nii, jah. Nii. Siin kanti. Mot. Samas ongi see, et ega nad suht tulistasid jalga selle nii-öelda game as a service asjaga. Et oleks nüüd selle
üksing kampaania mänguna teinud, ma arvan, et see mäng oleks väga hästi. Ja sa ei pea seda isegi tegema. Sa oled tõenäoliselt saaksid seda ümbri disainida, sellepärast, et seal ei oleks need kuridi suured avatud lahmakad kuridi kaardid, kus sa madistad lihtsalt monotoonselt palju ja palju ja palju. Mis tuletab meelda, et pole jätkuvalt seda, mis Switchile tuli Marvel Ultimate Alliance. Kolm. Jah. Pole seda jätkuvalt mänginud. Mul on see pooleli. Kulaga, seda saab koos mängida, siis peaks seda mängima. Saab küll, jah. Need umbes, nad on selliselt mängitavuselt enam vähem samal banaalsel tasemel, sest vajutud nuppu ja siis vastased surevad. Lihtsalt üks mäng toimib paremini. Üks on kuidagi, jah. Ta suve, et saab koos mängida. Üks on kuidagi sujuvam, kuidagi intrigeerivam. Jah, aga selles suhtes Anna Andriks mul nagu jätkuvalt... Kunagi tulevikus jõuab Spider-Man sinna, vabandust. Aga mul nagu ei... Käsi ei tõuse seda mängu peale 70 euri. Ei, see on mõtetu. Ei, kindlasti mitte. Et vaadates veel, kui nagu vähe inimesi mängib ka seda, et siis nagu ma ootan seda, et millal meil kohalikud poed selle võibolla siukse 40 või... Ta on 30-40 eurot mäng tegelikult. Siuke 30-40 eurot, siis ma oleks nagu nõus seda... 19-99 siis on nagu siuke... Ja see lugu ei nüüd halb tegelikult seal. See oli väga nauditav ja keegi on meil kommenteeri ka korduvalt, et kui see kõik tegelised ära... Yeah. Upgraded või siis leveldad, siis on tegelikult mäng fantastiline ja kõik see. Kamala on äge. Yeah. Kamala on äge tegelane. Aga lihtsalt see seos... Üks aasta parimatest võibolla isegi. Wink, wink. Okay. Meil on vaja teha ju saated ka. Aastas läbi vastu. Aga see live service osa, et nad niimoodi selle omavahel nagu ära vahetlemiseni sarnaselt ühendasid, see täiesti uskumatud vale otsus või päeva sellisel kujul, nagu ta praegu on. Et juba see story mängimise ajal ma ei saanud, nagu see ei tee nagu visuaalselt enam vahet, kas sa mängid seda multiplayer osa või sa mängid single player osa. Yeah. See oli nii nagu omavahel seotud, et sa saad kõiki story missioone ka teiste mängijatega koos teha ja kõik story missioonid ühesugused selle koha peal jaotud video. Ja see on kord taud, täpselt samamoodi vastaseid. Ah, vastaseid okei. Jah, mis see on see? Midagi muud. Purki vasta lauda, jah. Kas see oli koera, ansambel koera lugu Pihku peksja? Jah, oli küll. Pihku peksja. Vaiko eplik, või? Jah. Oli ansambelis koer? Jah. Ansambel koer, mille kuulsem laul oli Maju on piimauto. Ja siis Pihku peks ja siis need teised lood. Neil oli vist isegi terve album. Oli küll, jah. Kunagi oli siuke punk band ka, millega Sinu ema oli nimi. Sinu ema? See on hea. See on hea band. Mis lood neil olid, aga bändi nimi oli küll Sinu ema. Ei, Sinu ema. Mida sa täna kuulasid? Sinu ema. Pane palun kõvemaks, mida? Sinu ema. Kule, pane peale. Kule, keere põhja, mida sinu ema. Oi, Jeesus. Oi, kui halb. Appi. Need olid uudised. Issand. Meil ei ole ju midagi sellest põnevat juhtunud. Meil oli palju uudised. Ainult uued konsoolid tulid välja. Jah. Nagu, mis veel? Mis ma saan sulle öelda? Kuredi, oota. All Elite Wrestling saab enda mängu. Kas see on läks teie jaoks põnev uudis? Ei. Sinu ajaks võibolla. Seda teeb Juuks, ehk siis kes enne tegi WWE mänge. Ehk kes läks ära või noh, kes last lahti või ma ei tea, mis nad tegid. Igas, kes enam ei tee WWE mänge. Ja nüüd teeb teise asja. Võt. Kas kõige teist selle imeliku uudusmängu vastu Tonobovi, see on hästi populaarne praegu? See Fofmofoobia, või? Jah. See on kõik mängivad seda. See on uudusmäng, ma ei mängi uudusmänge. Aga ta on mingi kuu inimesega koos, et see käib mööda maju ringi, ma vaatasin seda mingi girlfriend reviewsi ja videot sellest. Et sa oled mingi viikesi koos, põhimõtteliselt arusad nagu Left 4 Dead ja matchi kuskil turvamasines, põhimõtteliselt lähed mai ja otsid kummituse taga. Ma hakkasin oktoobrise mängima Somat, panin selle pussi moodi peale ja siis ma põhimõtteliselt suhteliselt kiirelt andsin alles, sest ma alustasin sellega öösel ja mõtlesin, et ma igaks juhuks ei hakka enda elukohast üles ajama, kui ma hakkan mingi tõmblema arvuti laua taga. Isegi pussi moodi peale? Jaa. Ma arvan, et Sten ei maganud tööd. Mitte kuskile ei jõudnud. Kohe mängu alguses? No suhteliselt jah, kohe kui ma ärkan seal kõradi baasis. Kas on tõesti nagu nii hirmus mängu? Ei, no, sõltub, kes mängib ilmselgelt.
aga tal on no, väga... samas Resident Evil oli ka sul... Algus on poogen, kui sa kuredi enda korteris seal päevavalguses ringi tuijad ja pitsakarpe mööda korterit laiali viskad, aga siis kui sa oled kuskil mingi pimedas suletud ruumides, siis mida ootata, siis ja ta... me ei mäleta absoluutselt mitte midagi. Ma tean mingit paari üksikud kohta. No, ma olen selle nagu läbi vaadanud, aga jah. See ei ole nagu eriti suke. Et seal neid hetki nagu on küll, jah. Ma mäletan, kui ma esimest korda mängisin, siis mõtlesin kogu aeg, et siis on juba kõigi ajab mind taga kuskil ja ma ei saa midagi aru. Et... Meile saab neised mängima hakkad uut? Never. Selge. Kavad saab neised mängima. Maailm vajab uus striimi, kus sa mängid õudukat. Jätä. Stenil on siis kogu aeg see, kui ta donationeid saab, siis ta peab endale uusi pükse ostama, sest kõik on üldse nii sitased. No, täiskas on tvähkvad. Ma ei pane isegi pükse jalga, mis asja saad? No, siis sa libis tooli pealt maha. Ma lähen poti peale, panen nagu selle striimi vetsust tööle. Panen kuredi kuvari ja värgid panen kuredi sinna pesumasine peale kõrvale. Klaviatuuri krooni kaussi. Ja siis paned heli määrselt nii ära, et seda situma säält ei oleks kuulda. See on nagu vaata see, et kui sa üritad peeretamist köhaga varjata, siis nagu on see, et siis kui junn vette vulpseb, siis nagu samal ajal või siis ta see paleta striimi, mis ta ühengi hääle ja iga kord oi oma lood ja võt, siuksed lood Siuksed lood siin pulsood. Aga jah, ma vist ikkagi olen sunnitud endal ostma PlayStation 5. Kõigi sunni ostma siin seda. Sa pead. Me anname selle peksa muidu. Ma kasutan selleks ilmselt selle Elisa välja pakutud võimalust. See oli 19. Jah, 550 eurtsi või? 549. No, 550 eurtsi. Teades, kui kiiresti Euronics enda teid kaks... Sellise teine laine mingi... Kolme minutiga olid... nagu ära tõmmatud, et siis ei, siis see koduleht võib täitsa maha minna et. Aga ma üritan ta ära võtta ikkagi aga ma uurisin nende käes, millal ta nagu üles kohal jõuab, nad pole vastanud mulle kui mul on nüüd plaadilugejaga PS5, siis ma saan ju selle Marvel's Avengers update'iga see pidi hilinema sinna jah, kunagi kui see tuleb uuel aastal tähend Ma haksin üks päev mõtlema, et tegelikult ainukene põhjus, miks ma plaadi luge, aga tahaks on see, et mul on ju Final Fantasy 7 on plaadi peal, et seda mul ei ole veel selle peaks ka masinasse lükkama, vaatame, mis see teeb see võiks idees paremini osta natukene võiks parem ta välja ei näe, sellepärast, et täsetid ise ma tean see oli ju see aasta alguses, kui ma mõtlesin, et võibolla ostaks PS4 Pro ja siis ma vaatasin seda Digital Foundry videot Nevermind, cancel that see näeb täpselt sama sit välja koope kätte sai mitte, et see halb välja ma ostan PS4 Pro omale siis mingi kaks tundi ilm kuule vist jääb ära Nevermind, cancel that see ei ole üldse hea ma vahepeal kaalusin ka, et ma ostan see digitaalse versiooni, aga kus ma oma Blu-ray plaate mängin siis Et ma pean ikkagi plaadi lugejaga versiooni ostma. Mul selles suhtes nagu teoreetiselt ei ole probleemi Final Fantasy nagu digitaalsena ka veel oma lasta. Kuna jõuluseil on tulemas ja mis iganes, et kindlasti saab odava. Ja me oleme haiged inimesed, kes ostavad sama mängu mitu korda. Sest me oleme fucking laisad, kes ei viitsi seda kuradi plaati lihtsalt masinasse. Tegelikult on selles suhtes, ma saan aru, et PS5 digital oleks mulle nagu perfektne. Siis mul ei teki isu poodi minna endale plaati osta. Ma ei hordi endale mingit kordi paska kokku sinna lõpuks. Et mul on digitaalsena ruumi ei võta, ainult konsool võtab. Sest mul on Xboxi mänge niigi niimoodi, et kappa ajab juba uksi lähe kinni. Mul pole ühtegi. Assassin's Creed Origins on. Xboxi peal taada. Kui sa nii sama annad, siis ikka. See kunagi digi ajal, kui ma seal veel tegin asja, ma sain kooprotokoopi. Saab series X-i peal proovida, kas näeb ilusam välja. Kas see masin kasutab ära kõiki? Või kas see mäng kasutab ära kõiki masina tugevasi? Ja kui palju? Jah, kuna ma hakkasin elus esimest korda ostma endale Blu-ray plaate, siis... nagu nüüd alles, siis mõtlesin, et tahaks ikkagi omada plaadi lugega versioon. Mõtlesin, et millal ma viimalt Blu-rays vaatsin?
ma vaatasin suht hiljuti, ma tellisin vahepeal Amazonist endale Birds of Prey ja Jokeri Blu-rayd, sest need olid alla hinnatud USA Amazonis, vist oli mingi 7 euri oli koopia või? Ah, 7 eurost võib ikka võtta, jah. Et nagu 14 euri läksid kaks filmi kokku. Joker, jah. Ei, no aga jah, Birds of Prey on umbes nii. Nagu see, sa vaatad korra ja siis mõtled nema ära. Ma ei tea, mulle väga meeldis see film. Et... See, Margo Robbie pani ropsi seal korra. Ah, jah. Joker on umbes niimoodi, et kord läks tänavatele, aga... Breeze of Spies või see... Mitte Breeze of Spies, aga see... Kuleb, mis see minu nii on? Birds of Prey, või? Et sellega ei ole... Tom Hanks on the Harley Quinn. Birds of Spies. Oi, blind. See on nii, oli nii unustatud minu jaoks. Oi. See on kuidagi... Ma ei tea, mulle meeldis. Hea film oli. Jah, ta oli nagu. Sul on õigus, ma arvan. Jah. Sulle meeldib Death Stranding, mulle meeldib Birds of Prey. Ei, ma ei mõista hukkasin selle, et see film meeldib. We all like shit. Jah. Lihtsalt different shit. Sorry. Mulle meeldi. Üks on, noh, kohe kindlasti sit on Transformers. Jah. See on vabandamatu. Sa pead ikkagi jätkuvalt enda selle story repostima. Jah. Aga Johnny Deppi määrastuseks siis ma ostsin endale seda. Crimes of Grindelwaldi see. Ah, okei. Pole kõrdi üldse selle seeriga kokku puutunud. See teine, mulle see seeri meeldib. See on kaks film tehtu, aga ta on nii teissugune Harry Potter. Ta on nii teissugune. Ta on nii poliitiline ja ajalugu ja mütoloogid, kõike seda täis. Seal ei ole mingit väiksed lapsed ringi jooksmas, et Harry, see on Harry! See on teiskas. You're a wizard, Harry! See on asja. See on see, mis selle sarja nimi oli? Fantastilised elukad. See mulle endale ka meeldis, see oli päris lahe. Aga ma ei ole tiistus nüüd, mida ta välja tuli uuesti vaadanud. Ta oli väga bloated selle koha peal, seal nagu konkreetse storyt on, aga neil oligi plaanis mingi 5 filmi. Et see nüüd tuleb 2021 asemel tulete välja 2022, kuna Johnny Depp lasti lahti. Kesti lahkuda. Tegi Instagramis avatus. Kas ta tegi narks jälle või? Ei. Ta kaotas kohtu reisi. Mitte Amber Heardi leia, aga The Sunni vastu, kes nimetas teda siis naisepeksiks, ta pagabas nüüd kohtusse ja siis kohtunik osutas siis The Sunni kasuks. No see oli osaliselt Heard ka, jah? Jah. Ja siis kahemasta. Põhimõtteliselt nagu Amber Heard sai siis nagu võidu. Aga me kõik, enam-vähem nüüdseks kõik teavad Amber Heard on mingi hulb psüh, et kes rikkus ära meie armastatud Johnny Deppi. See on nagu väitsuke recorded evidence, mis räägib kogu selle kohta asja vastu. Ja siis vennadest, ma ei tea, kas sellest ikka piisab. Jah, siin on salvestes, et on näha, et Heard on hull eid, kes mängib, et ta on kogu aeg peksa saanud ja tahab lihtsalt raha. Kas ta on siis selline tüüpiline Karen, kes hakkab ennast peksma? Aga ma arvan, et Johnny ära löö mind. Teppi vist karjäär hakkaski metsa minema sellest hetkes, kui ta oli temaga koos. Ja see algas. Väga suht ammu juba Mis hetkel tema karjäär hakkas nagu lagunema? Mis see roll? See oli see Rum Diaries või mis see? Rum Diaries oli hea võin. Aga Turist, see oli halb. Turist oli see... Angelina Jolie. Jah, okei. Ma ütleks, et siis juba koos olid, see oli 2013 või midagi. Aga vahepeal küll teatad, et kuidas tüüb ju tõmbas kõiki sisse, mis sai ninna endale ja tellis mingi piraatide filmi võtetele, mingi ullumeses koguses veini ja kulutas mingi miljoneid päevaga umbes. Oleks rummi tellins vähemalt. Oleks siin karakter. Miks rumma kadunud? Sellepärast ongi kadunud, sa ei osta seda. Sa jõud veini. No samas kui sa vaatad, siis ta praktiliselt igas viimases filmis on olnud nagu Jack Sparrow. Ja see algas... No, see algas pärast Karibimere piraate. Mis film, mis sa selle ajal mõtled, mis tema viimase filmi tõid sinu juhaks? No minu mõelest kõik need, mis pärast Pirates of Caribbean oli. Noh, ta ongi väga palju teissuguse filme ka olnud vahepeal, mis ei ole piraadid selles mõttes. Jah, aga ta nagu see tema olemus või see nagu näitlemine. No tegelikult mitte, tal oli vahepeal üks filmi, aga ta professor, kus tüüb saab teada, et ta hakkab surema, hoopis teissugune roll. Nüüd tal tänavu tuli välja üks mustvalge film, just vaeruses fotograafis. Jah, professorist öeldi, et why is the rum gone, but why is the life gone? Jah, täpselt, jah. Nüüd tuli mingi kuulsas vaeruses fotograafis film, mis on hoopis teissugune roll, et
aga nüüd, mis on nagu Blockbuster rollid, jah, seal ta jääb. Blockbuster ja seal, seal on raastalt. Aga tema viimased Blockbuster rollid oliki fantastilised elukad, esimene film ja siis teine film. Okei, okay, esimese filmis ma ei lõpusta, ta on teine film, oli põhiline roll. Mm. Ja siis see viimased need kohutavad piraadifilmid. Viimane oli see viies otsa, mingi, mis iganes selle ala pealgiri. Nii palju. Salasari kättemaks. Jeesus Kristus. Jah. Jesus. Mäletan, et ma vaatasin neljandat, aga ma ei mäleta, mis neljandas toimus. Mõndi midagi. Õige. Penelope Cruz oli seal. Vist see? Viiendas oli Javier Bardem. Tuli Jesus. Tagasi korraks, vist Keira Knightley. Ei. Ei. Bloom tuli tagasi. Bloom. Ja Knightley vist ei olnud. Ei, ei olnud. Esimesed kolm filmi on suurepärast. Neljas ja viies on umbes niimoodi, et... Esimesed kaks. Kolm. Kolm on okei. Okay. Kolm on natuke... Tegelikult, kui natuke vaadata nii back to back nagu vaadata... Nad on ühtse tervikuna väga nagu uuenduslikult oma fantaasia koha peal. Esimene on fantastiline. Jah, aga teine ja kolmas on nagu haiged nagu blockbuster nagu nagu fantaasia filmid selle koha pealt, millega lagedale tullakse. Ja siis neljandaga studiobossi mõtles, et kuule, aga teeme siis ju teeme nagu Teppi peanäitlejaks. See esimene viga. Johnny Deppi karakter ei olnud peategelane. Ta töötas selle pärast, et ta ei olnud peategelane. Ja nad ei saanud sellest aru. Miks neljas see viies osa ei töötanud? Seda pandi Teppi peategelaseks. Ta töötab sidequestina ja side karakterina rohkem. Aga noh, jah. Okei, okay, viiendas osas oli tehtud uued noored sinna. Seega ei töötanud, siis nad ei olnud. Sest nad ei mind lamikud. Ja. Mm. Siis oli liiga hilja juba. Jah. Ja. Võt, praegu on ka liiga hilja. Siis ongi mõistlik saatele joon alla tõmmata. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Siis me räägime nendest mängudest, mida me lubasime. Ja võib-olla ka midagi ja mingid muud muljed. Ja mingi muu masina muljed, mis võib ka uus olla. Mm-hmm. Ja siis Call of Duty, Demon's Souls. Veel Spider-Mani. Veel Spider-Mani, Sackboyd. Ja siis hästi suur mustkast. Jah. Loodetavasti. Või luba, olla. Aga võib juhtuda. Ühesõnaga ainult musta kasti. Ühesõnaga mängud kindlasti. Must kast võib-olla tuleb lagedale. Okay. See on Malaisi lennuk. Järgmise saate salvestus, Sven paab laua peale selle. Ma ütlesin üles selle. Ja siis kuredi poole saate pealt on mingi FBI lennuk sisse. See on siis mul kogu aeg kodus. Jah, mis see on Xbox, nagu... mis tahad. Kõik otsisid seda. Okay. See saik uus Xbox, ma laisin lennuki mustkast lihtsalt. Davai, tšau. Davai, tšau.